Ɣɛn legend, the legend, the legend, the legend, the legend. Jacob Diŋ Deŋ Acuin. DJ Mike, Col Garaŋ da Wan Ajak, Duɛŋ de Kɔŋɔɔr yï Blɔr, wën kënë First Club, yï ba ya ya, ku ba baai bï pol. Pandanda boy jɔl ŋic diäär. Kɔn kaŋ riɛl cï ŋɔɔr. Cä ya cɔl kaŋ. Ka wa bɛ̈n baai. Pandanda boy jɔl ŋic diäär. Kɔn kaŋ riɛl cï ŋɔɔr. Cä ya cɔl kaŋ. Ka wa bɛ̈n baai. Ma kuany wɔ kaŋ ë leŋ jɔŋ yic. Wëŋ ë Deŋ Acuin ke thok. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. Pandanda boy jɔl ŋic diäär. Kɔn kaŋ riɛl cï ŋɔɔr. Cä ya cɔl kaŋ. Ka wa bɛ̈n baai. Pandanda boy jɔl ŋic diäär. Kɔn kaŋ riɛl cï ŋɔɔr. Cä ya cɔl kaŋ. Ka wa bɛ̈n baai. Ma kuany wɔ kaŋ ë leŋ jɔŋ yic. Wëŋ ë Deŋ Acuin ke thok. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. Pandanda boy jɔl ŋic diäär. Kɔn kaŋ riɛl cï ŋɔɔr. Cä ya cɔl kaŋ. Ka wa bɛ̈n baai. Pandanda boy jɔl ŋic diäär. Kɔn kaŋ riɛl cï ŋɔɔr. Cä ya cɔl kaŋ. Ka wa bɛ̈n baai. Ma kuany wɔ kaŋ ë leŋ jɔŋ yic. Wëŋ ë Deŋ Acuin ke thok. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. Pandanda boy jɔl ŋic diäär. Kɔn kaŋ riɛl cï ŋɔɔr. Cä ya cɔl kaŋ. Ka wa bɛ̈n baai. Pandanda boy jɔl ŋic diäär. Kɔn kaŋ riɛl cï ŋɔɔr. Cä ya cɔl kaŋ. Ka wa bɛ̈n baai. Ma kuany wɔ kaŋ ë leŋ jɔŋ yic. Wëŋ ë Deŋ Acuin ke thok. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. Pandanda boy jɔl ŋic diäär. Kɔn kaŋ riɛl cï ŋɔɔr. Cä ya cɔl kaŋ. Ka wa bɛ̈n baai. Pandanda boy jɔl ŋic diäär. Kɔn kaŋ riɛl cï ŋɔɔr. Cä ya cɔl kaŋ. Ka wa bɛ̈n baai. Ma kuany wɔ kaŋ ë leŋ jɔŋ yic. Wëŋ ë Deŋ Acuin ke thok. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. Pandanda boy jɔl ŋic diäär. Kɔn kaŋ riɛl cï ŋɔɔr. Cä ya cɔl kaŋ. Ka wa bɛ̈n baai. Pandanda boy jɔl ŋic diäär. Kɔn kaŋ riɛl cï ŋɔɔr. Cä ya cɔl kaŋ. Ka wa bɛ̈n baai. Ma kuany wɔ kaŋ ë leŋ jɔŋ yic. Wëŋ ë Deŋ Acuin ke thok. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. An cï wën ë kuɛi raan däŋ. Cä ya jam ë mɛɛr mɛɛr. An ë thɔn ë dhiëth moc. An cï jam ë wɛ̈t cï rɔt. Aba tääu tharabetha buk nɔ. Bï këdäŋ da bɛ lieu thok lɔ̈ŋ, buk jɔl a tueŋ program da. Nhialic de kacde puɔ̈u ku ye wun de ɣɛɛr. Wa tɛ̈ɛ̈u röt në yï cin ë kaköl ke yïn Bɛ̈nydït. Në kë cuk kueerdu cuk ke nyic yïn Nhialic de wëi, ka kuan yeku looi kedhie në aköl ke tɔ̈u ke. Ë cï rin ke ye ke cɔɔl të nɔŋ yïn, yïn Wä. Ku në ye köölë Nhialic cïn kɔc ku cïn ke piɔ̈ɔ̈c. Acïn rinkuɔ cï ke kan aa liɛny në ka looi ku yiic yïn Bɛ̈ny de wëi. Aŋuɔ̈thku ke ɣɛɛrdu, ke bï tuɔl të nɔŋ wɔɔk wɔ ye Jiëëŋ. Bï ke ku gɔl ëbɛ̈n buk aa gɔl ë yï, ë ke piath ënë ka kɔɔrku buk löm nɔŋ yïn, yïn Nhialicda. Në kë piööc yïn wɔɔk amääth cï juɛ̈ɛ̈r cïn ë juɛ̈ɛ̈r wɔɔk në kueer kucku. Yen wɔ läŋ yïn ë yemɛn, bï guëërda Nhialic, bï ya këpuɔth ku cie kërac. Në kë ye ɣɔn yok guɛɛr thïn kedhie, yok bɛ̈n jäl ku cï thok thiäŋ në kërac. Yen ca wä mɛt në ye köölë Nhialic pïïr bï ya piööc de cieŋdu. Ku ye piööc piööc yïn kɔc ku yïn Nhialicda. Bï riɛl de puɔ̈th kɔm man yok kuec wɔ cie guiir në yï nhom bï jäl tɔ̈. Ku na yeku ŋɔ̈ɔ̈th yïn Nhialic de pïïr ke ye tɔ̈ në wɔɔk, bï guiir yok guiir në ke ku looi yiic, yen ke guiir yok guiir në yak alutu yic, ke yï kɔc piɔ̈u në wɔɔk Nhialic ku ca wai naŋ adöt, buk naŋ nyic cïmën de karuɔɔr, ku nɔŋ ku nyic cïmën de kuareer. Yen thiɔ̈k wën ë ke puɔ̈thku. Bï kɔc cak kueer në ye thaa na dït ciɛth ke ke Bɛ̈nydït bï ke bɛ̈n në ye kanic. Ke yï nhom nyan awundu Nhialic, bï cïn kërɛɛc deeny rɔt në kɔc bï bɛ̈n të nɔŋ en, ku cïn kë deeny rɔt. Ago guiirda go yak path të nɔŋ yïn, në kë cuk ë gɔl në yïn, yïn Bɛ̈nydït. Yen yïn cool ku në weyiic në ëmɛn, bï na nɔŋ ka ye nyïn muɔth ë wogup Bɛ̈nydït kï gäl ke wei. Na nɔŋ ka ye tuɔ̈c, kï cɔk aliɛr. Na nɔŋ bɛ̈ny mac ye dɛ̈k, ke göör wogup yïn Bɛ̈nydït kï puɔk keek. Ku cä ka yeku looi kedhie, cä ka yeku looi nhom lääu, ku buk röt piɔ̈ɔ̈c në cïmdun puɔth. Yen bäär nɔŋ wɔɔk në ye thaa cök nyuc, bï kë gɔl kuɔ bɛ̈n, bï ku gɔl në yïn, ku thɛ̈pku në yïn, ku cï thiäŋ në nhomdu, ku cï thaa de puɔ̈kda, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee Nhialic pïïr. Acïn Nhialic aca leec, kë ciɛt wɔ puɔ̈l wodhie, ku cuk bɛ̈n ë dhial ë guɔ̈p. Wek cak loor wedhie, kɔc ke ruääi, kɔc ke kak Nhialic, jɔl aa kamaan kuɔ, ku kɔc ruääi kenë wook, kɔc bɛ̈n ɣöt tënë wek cak loor ë rin ke Nhialic. Ya, kë loiku, cï wo wä nïïm kuɔɔt ye köölë, ee kë ye cɔl baby shower. Baby shower de tiŋ Awuɔl Malua. Awuɔl ë can Awuɔl. Tiŋ Awuɔl aye cɔl Yäär. Yen akï kënë, I think acï raan ëbɛ̈n acï tïŋ. So, kënë yen ke bï wo tënë, ee lɔ̈ŋ. Baby shower, ee lɔ̈ŋ. Na ye ɣɛn ka ya lueel ke lɔ̈ŋ. Ee buk lɔ̈ŋ, ku bï Nhialic bï jɔ dhiëth në pial ë guɔ̈p. Yen ke bï wo ɣöt tënë, ee baby shower. Kan, ee paan de can Awuɔl. Can Awuɔl, ee raan ë Padɔ̈ɔ̈l. Kɔŋɔ̈ɔ̈r, dhiën ë cɔl Padɔ̈ɔ̈l. Paan ë can Awuɔl, ake diäk, ke diäk. Ee mama Lueth Wël. Ee man Awuɔl dït. Man Awuɔl dït. Awuɔl ë can, wa cï piny acï lɛɛr, acï nɔ̈k SPLA. Yen Awuɔl. Ye ka wën dït ë ka ye Rebecca Lueth Wël. Lueth Wël aye cɔl man Awuɔl ë can. Ku Awuɔl acï tɔ̈u, lakin paande ka tɔ̈u tiiŋda tɔ̈u Nakuru. Aye cɔl Aduk, Aduk Gäräŋ. Tiiŋ rou, ee mama Riaŋ Juany Mabiöŋ, ee man Awuɔl Macɔl. Yen ke tiiŋ rou. Awuɔl Macɔl atɔ̈u Juba, mama Riak acï tɔ̈u, lakin manyde ka ɣeer, Awuɔl atɔ̈u ku paande atɔ̈u Nakuru. Tiiŋ ë diäk, ee mama Adäu Guuk, Adän Atem. Yen acï tɔ̈u, Abel, Abiɛŋ yen jäl. Atɔ̈u wei, lakin acï ya jäl, yen mama Adäu Guuk. Ee man Awuɔl thii, man Awuɔl Malua. Ee man Awuɔl Malua, Awuɔl Malua, yen anɔŋ tiiŋde looi wɔ baby shower ye köölë. Yen ë jɔ Yar Atem. Yar Aguer, sorry. So kënë ye ke kɛɛr yïn paan ë cän Awuɔl keer. Kë acï bï la tëmec, we cak lɔɔr wedhie, ku paan ë cän ë ka cak piŋ, diäär ke keer en ke diäk, acak ke piŋ. Wo kɔn lɔ̈ŋ, wo kɔn lɔ̈ŋ nɔŋ ke diäär awën, nɔŋ Awuɔl ke diäk. Awuɔl cï tɔ̈u, ku Awuɔl tɔ̈u ke rou, akɔɔr wo ke lɔ̈ŋ, ku wo kɔn lɔ̈ŋ paan ë cän aya. Ku wo kɔn lɔ̈ŋ bï nyan thiinë bï yic tek bï dhiëth loc në rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn acï kɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n, rinkiɛ̈ an ë cɔl Abäny Ajiëth. Bäny Ajiëth Abun. An ë man aŋö Gabriel Alak Padɔ̈ɔ̈r. Ya, na ye kuatic, ke Yar ee tiŋ ë wën paandï, yen kuatic. Bï dhiëth alɛŋ ë wiɛɛr wook ke tiŋ ë wën paandï. Ai, lakin yen ajɔ ya mɛnhdï. Can ee meth, ku wöl ee meth, ë ka jɔ ya mɛnhdï. Lakin na ye kuatic ke tiŋ ë wën paandï, raan ë maar ee lueth ë wën. Ku jɔl aa yï mama Riääk, ku mama Dääk Guuk. So ye ke tän tɔ̈u we, we ca ke leec në rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Buŋ de Luk. Luk 1. Luk 1 abuk gɔl cök 48. Adede ban kɔ̈ɔ̈c thïn, të ba bɛ̈l akueen. Ee jam ëtënë, ke Nhialic agaai piny, nhial awundɛn ŋɔ̈ŋ guɔ̈p. Ŋɛmkë, rul kedhie, ku riëëc kedhie aa jam, ye cï ɣa thieei në Nhialic. Bï cïk rëër, ee kë rëër looi ënɔŋ ɛn, ku rin ke ka la jik. Kääcdɛn de piɔ̈u ee tɔ̈ në kuat de kuat. Kääc de piɔ̈u ee tɔ̈ ë kɔc ye riëëu. Ee riɛɛrde aye nyuɔɔth na ŋɔ̈ŋ riitde, cï kɔc tëtënë kan ke wɛ̈t de Nhialic. Wo bï bɛ lɔ në cök 67. Alueel, go Dhakaria wul nyuɔ̈i në jɔŋdït lajik. Go ket jiɛɛm, ye Bɛ̈nydït abuk piɔɔny, Nhialic de Yithriɛl, ee mïth ke leem ku wɛɛr keek, ee tuŋ de luäk acï yiɛ̈n wuɔɔk, tuŋ de dhiënde Debit awunde. Cï man ɣɔn cen röördït lajik thoŋ piɛth bɛ̈ɛ̈i, kan ke wɛ̈t de Nhialic. Raan ba cɔɔl ëmënë, yen Yar Aguer, ee nyan ë payamdït cï lɔ lueel. bï röt thiëc, ku lueel, yeŋö cä cï ya la kɔ̈ɔ̈c? Yär Aguer, woi paan Biar Ayɔ̈ɔ̈k. Kë kɔ̈k Apajɔ̈k, yen ee kaai Biar, but ee cɔl Apajɔ̈k Abit, Abit ee wän meth ë Biar. Yen reason as to why cï yɛn bɛ gäm nyin ë. Na Apajɔ̈k ye moc, ku ya col, cï bɛ ya moc ke Yär de ke nyan walë. Panɛda we cak leec opportunity cak yen ɛn, ke yɛn acï yɛn cï piɔ̈u miɛt. Nyïn kuɔ abï ya dïc athiëŋ duɔ̈t aca lëu nek diäk, wo nɛŋ ke thar Yär ku panɛden, ku wo nɛŋ entire Awulian. So acuk luel abuk gɔl Awulian, ku abuk yen man thɔn. An ë cɔl Akima, Akima Dau Luɔt, an nyan Ajur. An cï thiaak Awulian, ë cɔl Padiɛŋ. So, ku jɔl a Padiɛŋ wën Yäär, ee mel në monydiɛ̈. Ma rɔ̈diɛ̈ ë cɔl Adin Abit. So, yen ke kada wën yen kënë. Ku ke nyan paandiɛ̈ adë. Ku anything wën wɛi. So, yen të ye cɔl baby shower acïn këdït ye lueel, ee ya thiɛɛi në ke ye gäm raan wën yen cï bɛ̈n, raan wën yen cï bɛ̈ɛ̈i të baby shower, or raan wën cïn kɔc ku guëër ka ŋiɛn. Ee ya thiɛɛi në ke ye bï lɛ̈k yen. So, yïn Yäär, athiɛɛi yen ka yiëŋ yïn, ka yïn tiŋ wën ë wai, ku jɔl a thiɛɛi Awulian ëbën, yïn bï dhiëth pial guɔ̈p. Yïn cï ba ready, cï man thɛɛr yïn ready. Ë mɛn tueŋ awään. Kë cɔl Amelia wek panda, Amelia tuc arëët. Ɛn an cï ready, an cï ready jë ŋuan. Kuan lɔ̈ŋ, ta thok ëbën, dhaman cä liac. Ɛn lɔ̈ŋ ya le Nhialic tɔ̈ dhiëth. Të yen diäk dhiëth. Kueer wën cie Nhialic ke yen diäk dhiëth. Lakin acie rɔt lëu. So, diäk dït ka wën kanitha tën, I hope ke tɔ̈ tën. Dhaman jam ɛn. Tën aguɔr akän keek ya de na ye dhaman cä la liac miɛm ɛn yïn akë. Ke ke bï lɔ̈ŋ ɛn ku ba liac. Ku ba dhil apiɛth. So kek ë mat kia ba kek ba yök dhaman kanitha ɣɔn nɛŋ ɛn dhaman baby shower den be looi. Kam rɔ ba kän keek ya de. Ɣɔn cä liac ka baby shower dia bï ke looi. So yïn Yäär mïth Nhialic adhiëth pial guɔ̈p. Ku athiɛɛi Awulian ëbën, ku athiɛɛi diëk ke ɛn Akima. Ata yïn bï Nhialic adhiëth apiɛth. Ee yen acï thok jam. Ëmɛn ke thar Yäär, ke thar Yäär, ë kɔŋ ŋɔ̈r paan ë Biöör. Auntie Adau, you're welcome. Madït ë. Ayo, ba looi adï bï dha waŋ maar. Ayo, ba looi adï bï dha guet kë kɔ̈k. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï Nhialic aca leec, ku an cï MC cï ɛn gäm nyin ëköölë aca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn an cɔl Adau Adan Ajäŋ Biöör Aguer. Ɛn ë kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biöör. Cäkë piŋ wën acï mal ɛn acï ruääi acï lueel ɣɔn ë Yäär, Yäär Aguer. Panɛɛden ë wun Yäär, yen ke paan Biöör. Acïn kë ye lueel baby shower ke paanda. Ee ya lɔ̈ŋ. Lɔ̈ŋ acïn kë wär yic. Ku piɔ̈ndu ku ca yiɛ̈n Nhialic. Ke Nhialic ayï piŋ. Mama Adau Guk aŋic ku wodhie ke woi ë paan ë cɔl kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Ye tiŋ yïndï. Na cï piäc jäl, ke ŋot ke cï ke tɔ̈, wut cï man tɔ̈ wok tënë, wut tiŋ cï ke Mama Adau Guk kënë, kaŋ lë bï raan ë tïŋ. Këda cï këde, ku cï bɛ̈n ëköölë, ku mɛnhde ka cï thiëëk, ka yeku luel yïn Yäär, raan Adau Guk aba dɔm. Paan cän awuɔ̈t, acï guiir wën, ka cï ku piŋ wodhie. Ee ke kɔc ke ruääi, ku ka ŋic ruääi, ku ka nhiaar kuat. Yïn Adhiëu, Nhialic kenë yïn, acïn dɛ̈ŋ ë ya baai. Nyaya ë baai. Na ca tïŋ ëmɛn kuc ku ca cɔɔl kɔc ëköölë, ke raan bï Nhialic jɔ cuɔt nyin ë moor ë yïn. Because kë ca looi, ee ke wär ke lë bï mamadu lë bï looi. Na cie tɔ̈ wën ke yïn aŋot kï looi yen. Yïn bï ku leec wën ë kɔc cïn ke lɔ thïn. Paanduɔn cïn yï thiaak thïn, lɛ̈k monydu yï lec Kɔŋɔ̈ɔ̈r wunda. Ai, Kɔŋɔ̈ɔ̈r aya ke yïn ke yen. Ai, acïn mushkila. Ale Majök Ŋɔ̈ɔ̈r ke piny cï piu ke dek ke pɛɛi ëtök, ku acie paan ë cie wɔ thïn, maŋa dek dɔŋ kïr ë wëër nyɔ̈. Mariar ë wäc aba wäär yïu baai yï yöma, anɔm abe ka dhiɔ̈ɔ̈k. Ɣɔn bï yï jiëŋ nɔ̈k ë bɔ̈ tui ku cï ɣɔn ë rin ŋalith, ku ye riëëu gam panɔmdɛn ë tui ku bor ku paan awëc. Rin ka ye weŋ ke weŋ ke raan, amär kandä wën, ka wɛ̈nda riëëu yic. Jɔ miɛt awɛ̈r, duŋ nɔm rou paan ë mony kueer awëc. Pan ë da ya däŋ aba leec, wun ë cɔl Awulian. Ku pamathen, we cä ke muɔ̈th, wut Awulian, ke panda. Ku ruɛ̈ide, we cä ke muɔ̈th wedhie, ku jɔl a pandiɛ̈, da cuek. We cä ke muɔ̈th në tuŋkun thok wedhie, Yär Aguer. I'm privileged by our court today, but an go riɔ̈c të cɔl en ɛn kɔ̈k, because ë nyan wälë, ku wo cï röt ŋic wën thɛɛr on this side. So na luel kɔ̈k kɔ̈k, aya gäi at some point, cïk cï ɛn cɔl, na kën a jɔ gɔny, kan cï lë ba gam. An cɔl an Akir Ajak Dau, cï raan ku cɛn, an nyan Awulian, ke ya Pandiŋ. Ku an cï thiaak da cuek pan Juac, monydiɛ̈ cɔl Col Diŋ Manyaŋ, an man Abul Col Diŋ Manyaŋ, Ruben de Jacob. Kë ba lueel yïn Yär, athiɛɛi yen bïku. You know, dhiëth acie kë piɔlic. Personally, wään an ye kɔc tïŋ tei, but I've never paid attention. But wään cen jɔ ben apei kithok, it was very hard. So, yïn rɔ gɛi Nhialic, acie ŋic man ba dhiëth, ku acie ŋic man ba bɛ̈n bei. But acï Nhialic cï bɛ̈i bei, once bï tik, you feel relief. So, Nhialic ayeku cɔɔl, bï jɔ dhiëth, dhiëth ye diɔ̈ɔ̈r yen dhiëth ëbën. Ku bï raan rëër yic, sometime, ade ka juëc ye ke safe. But ee kë yen jɔl a luɔi, because na cï rëër yic, yïn cie bɛ la rëër kë ye comfortable, ba mɛnhdu muk, especially kɔc ye mïth ke dhiau kɔ̈k. So yen kë yen rɛ̈ɛ̈r yic, yen ye man ka kënë. But either way, it's still the same, kënë mɛnh ba lui push. So pushing, anï kɔc kɔ̈k ye rɛɛc deliberately, because that labor pain, ë tök arëët. Ɛn wään an cï lui give up last minute, ku lɛl an bï rëër yic. Go my mom go le cï rɔt ka looi kë cï rɔt ba kën ke rɔ gum, labor pain, ku jɔl a të tuŋ ben yï rëër yic. Go guɔ lel acï lep 9. Go lel, okay, fine. Ku ja guɔ dhiëth. And from there, I was okay. After 6 weeks, you become okay. So Nhialic abï tök kenë yïn, ku abï jɔ dhiëth the normal way ye kɔc dhiëth. Ku yïn cï bï bɛ rëër yic, ku mïthku abï Nhialic ke thiëëc, ku yïn wën monydu. Athiɛɛi pan yɛn ëbën, ee yen ë bɛ̈ɛ̈i ca yiɛ̈n yïn. Ee rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Yär ë köölë, abï ɛn cɔl rek nyin de wën. Ɛn an cɔl Nyandeŋ, Nyandeŋ Piɛl Manyaŋ. An Awulian Mɛ̈ɛ̈r Mandeŋ. An an jä thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r kuc. Yär Aguer ë nyan Awulian. Ku on behalf of nyïïr ke panda, we cä ke leec, we cä ke muɔ̈th ë ɣän ke wek ke thïn. Yen acïn këdït yen lueel, ee kë ye cɔl lɔ. Ke wan ë cï rɔt bɛ looi. Yïn bï Nhialic abï cä dhiëth pial guɔ̈p. Wek lim kërac. Nhialic acï yï bɛ jɔ rëëtic. Cän Nhialic aa com paan cän Awuɔl. A Nhialic paan cän Awuɔl acï thikin bï dhuɔ̈k yï. Ke ya col Aguer. Da ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke Yär ë kɔ̈u mony. Man monydiɛ̈ acɔl Acïŋ Awuɔl Atem, Padɔ̈ɔ̈r ë Juac. Ë nyan Juac de Abuŋ Akon Nyuɔ̈ɔ̈n, Abuŋ Akon Nyuɔ̈ɔ̈n ka wok aa pa Lual Adu. Man monydiɛ̈ wɛ̈i yï Mabiöör Dɛ̈u. Të ruääi ɛn thïn ka wun Padɔ̈ɔ̈r. Ku ruän dïït ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ë wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën. Të cïn ya dhiëëth thïn, ka wun cä cï lueel. Kɔ̈k kɔ̈k aguën pul, na thiɛɛk bï a rɛc yɔ̈ɔ̈k ke piny dïït. Ke ye Gäräŋ Mabiöör ë lueel ka cï raan dïït thok. Amaar ë ka kɛɛc bï a rɛc yɔ̈ɔ̈k. Ku ja Dan Aguë bɛ thiaak, ka Dan Aguë ë nyan kën Ajaŋ Gak ya. Ë diëëk bï a rɛc yɔ̈ɔ̈k. Raan de kë looi paan bï a rɛc yɔ̈ɔ̈k, ke wo paan Apajɔ̈ɔ̈k, wo aa ya dït, ke wo paan abï. Wo ruääi. Ë kënë ye ŋa nyuɔ̈th ku nyin, ku acie ja Kɔŋɔ̈ɔ̈r wäär. Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë paandï. Ku ke paandï, nyan paandï, aca Gäräŋ Giɛɛt, ke nyan paandï. Ku paandï ŋa pe? Paan cän Awuɔl cï rɔt ë ruääi. So yär ë lɛ̈ny bï dhiëth rin ke Nhialic. Amen. Acïn kërɛɛc bï piŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈ric. Ada guuk aa ye bɛ̈nyda wään ka akuma. Raan cak tɔ̈ wën ke cï ruääi dɛ̈, ke ambɔ kër mɛnh Ada guuk, cï ambɔ paan lueth Apajɔ̈ɔ̈k. Ku paan Biar Abï. Ambï kɔ̈ɔ̈c ëtënë, rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Na ke man acï. Tiŋ duɔ̈ɔ̈r yök yï rɛ̈ɛ̈r woi akaman. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi ya dït tïŋ cä happy lady, ku tïŋ ɛn cï nyan thiin ë riɛl Akɔŋɔ̈ɔ̈r kuan kaman. Ë kënë, because athiɛɛi raan ëbën. So, nyïïr thii ka cak tïŋ wën ke cï bɛ̈n, ake ka bï röt jɔl nyuɔ̈th yen abï. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r wek cak wek muɔ̈ɔ̈th. Wek wut Awulian ëbën, ku jɔl aa riɛl ëbën, wek cak wek muɔ̈ɔ̈th. So, ɛn acï këdït ba lueel ka ye malën, athiɛɛi cï lueel, ku yen ke bï kɔɔr ku wek. So, an cï paan cän Awuɔl aca ke leec, na biɛt biɛt cï ke kɔc man yen wek guiël, cän bï kɔc bï nɔ̈k, ku yen ke bï ye kɔɔr. So, na nɛŋ athiɛɛi tɔ̈ ke raan ëbën ka bï tiɛɛl wään piny, ka bï tiɛɛl. So, yen ke ka bï ke ba lueel kënë. Ɛn an cɔl bï tuɔl ke cï tɔŋ. An ke raan. Kuany thiak ajuɔ̈ŋ. So, man, ye ba bɛ lɛ̈k. Yen ke të liɛth ënë. So, Nhialic kenë wek, wek kɔc yan yen chance kënë, ku wek cak ke leec, ku wek tɔ̈ lɛ̈k, wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku paan cän Awuɔl, wek Padɔ̈ɔ̈r ayadäŋ, acak ke leec. Ku Nhialic abï a tɔ̈ kenë wek, ku yär abï thiëk, ku pial, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Wun ë Monday, wun ë man acol. Koor nyin paan Awɔu. Lakin ayɛn ka ye Barkazal ka ca ye lueel ɛn ë tiŋ koor nyin. Aya lueel ɛn ë tiŋ wut apiöl loc. Wala en wun dït cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wun dït la gɛrgɛr, wun dït la miɔth miɔth. Wun dït cï nhial ku piny pan nhiamɛn. Wat paan yïn acaŋ mac gap, a dɔm ka la ku biɛt ku cak riɛnkun ë piŋ. Ka kë cï döŋ ciëën, en rilic apɛi wäär cï akac alök en ŋet, lök en ruanyic. Kïn kien jɔt kë thiëk. Aköl bï waak paan cï bɛ̈n bei, abï cït ka liep paan nhial bï pɛ̈ɛ̈r piny. An kï nhom maar week nyïïr bɛ̈ɛ̈i ciëu, ku jɔl a diäär miac cï thiikä, ku wär cä, ku bï Nhialic wo muk. Yes, nyïïr ca kek nyïïr bɛ̈ɛ̈i cä. That is what I say. Pandan Madiŋ Awul nyan thiin nyai nyan paandu, nyan dït nyan paandu. Lakin a nyïïr cä, ku nyïïr cien thiikä. Play dït acï lui muc? Okay. Kën naŋ ë wak. Kën ë wak kï ca luel ë? Diɛt cïn ɛn athok cuat, ɛn tiŋ ë paandiɛ̈. Aya, dhiën ë tɔŋ ë deŋ. Ayen ë baai nyuɔɔth ë nyïïr ë ke thiaak ë juri. Yɔ̈k adiɛɛr ku jɔl ɛn gɔŋ në bolith. Kuɔi ke ba bɛ̈n loi në baai pamot. Dït ë dhiën ë ke pal arin me ɛn na mer. Ku cieŋ dɛ̈ ku piɔ̈u ë paandiɛ̈. Ca röt wai piny mɛɛn. Ca röt wai piny ku cieŋ dɛ̈ ku piɔ̈u në kor në paandiɛ̈. Aya lueel ɛn kï gɔŋ bolith. Acïn bolith cï ya gɔŋ, ë bolith diäär. Kï kaŋ mac paandiɛ̈. Këdäŋ bï yɛn ku kaai. Kaai ku bï rɛn cök tik. Bɛn lɔ man rou bï tik. Man diäk bï tik. Man ŋuan bï tik. Man thiëc bï tik. Ë man en mïth thom en kï ya thiëëk cök, lakin acie big deal tënɛn. Aya looi miök ɛn tɔc kek diäär. Cakë tïŋ mën. Ɛn ë man wɛ̈tkä. Lakin wën cɛn rɔt bɛn wai piny, da tïc ka ya kɔ̈u mën. Aliu, baai ë paandiɛ̈ ku cï thök piny. Acie pan käŋ de kɔ̈k ɛn athïn aca, na luɛɛl ke tɛk dɛn ana kɔc ba la gɔ̈t can ana kuc thok, acï rɔt kɔŋ ŋɔ̈r, acï rɔt kɔŋ ŋɔ̈r ke kɔɔr. Yen Bahr el Ghazal. Tiŋ miacdiɛ̈, dɔ̈ɔ̈r Nhialic ke yïn. Nhialic abï muk, ku yïn abï pial, ku yïn abï dhiëth, ku paandu aba keer. Ee pan ë diäär lath thïn, ku ee pan ë diäär muk, ku ee pan ë diäär cuai. Yes. DJ. No, ana kara telefoni. Ana kara telefoni. What happened? Jai ben kin telefoni da. Serious. Ee, lɔ ka yen ka raan dɛ̈t, dɛ̈t abï luui la nana këden cath ke yen ka bï röt piŋ ala. Ee, yen apiɛth man Deŋ. So, man Acol, ku jɛ a man Deŋ, bï raan tuŋdun bɛ̈n. Abï taal nyuc. Ee, yen alë bï rɔt kuɔny lööm, cï ke wor yɔc. Lakin diäär dït cï ka. Acï bï wor yɔc. So, kënë luɔi piny wën. Ɛn jɔ bɛ ya tiŋ dït man Deŋ, ɛn jɔ ba continue. So, ee piööc röt, man Akuec ku tɔ̈ dië, ka ye yen ɛn. Ku na tääu ëköölë, yen ɛn lueel man Deŋ bï la jam. Acie riɔ̈ɔ̈cku. So, man Deŋ, aca lieu thok 1000. Ku bï jɔ jam. So, na nïn nïn panda tɔ̈ ka ba ke jɔ tääu. Yïn ye jɔl wut ee. Yïn ye jɔl dhiën ee. Na maro, na ka jɔl dhik alɛŋ ni ba ke ric ɣöt. Yïn ye jɔl dhiën ee. Jɔl wut ee. Na maro, na ka jɔl dhik alɛŋ ni ba ke ric ɣöt. Ee, man Deŋ ba jɔ jam. So wɛ̈t athiek. Cï bï rɔt lɔ cïn kënë, nyan paan ye. Wɛ̈t athiek amääth. Yïn ba liep thok. Liep thok këden ke nyan ŋic akɔn. Rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Na raan ka cï tënë tïŋ Baidït. Ku Baidït acä lë ba piɛŋ piny nɔŋ en nyan paandiɛn cï mɛn ba jäl nyuc piny tënë ka cïn kë ye nyuɔth anɔm tïŋ manë. So ɛn akɔr ku mir Baidït ku ya kɔr ku mir Athɔ̈k ku ya kɔr ku mir paan Bor. Athiëŋ yïn cak yök thok 1000 nyan paandiɛn. Rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Ba kɔn gɔl rin, yen cɔl Athiëŋ, Athiëŋ Biar Biar ë. An Bor, na ber Bor tekic, an Baidït. Na ber Baidït tekic, an Pathuyith. An ya ye. Ku të ca jäl athïn, cï ja ɣɛɛc, jɔl a Kɔŋɔr wundït. Na ber Kɔŋɔr wundït, kan cï thiaak paan alɛ. So, nyin paan alɛ, yïn ke jam ɛn thïn. Rin ke Bɛ̈nydït. Nyin jɛn acɔl, an tiɛŋ muɔi man Athɔ̈k. Yen acɔl man bɛ̈n thïn. Wek kɔc kuɔ, duɔ̈p bï kuɛl, maybe cu ŋɛk gäi, akïn ku gäi. Ë ŋic a riɔ̈ɔ̈c de wïn ke tɔ̈ thïn, cam an ŋic ɛn man acɔl lueel. Kan acï riɔ̈ɔ̈c. So, kuan cï jam riɛɛr man cän bɛ̈n tënë. So, shukran, man acɔl. Aywa, ca guɔ nɔ̈i de. Ke yen yada, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, ku Nhialic abï tekic. Acïn raan ke kuɔm nyic ë yen wun tɔ̈ nhial. Na cï ca yiɛ̈n rɛɛc wään tueŋ, ka cï rac arëët atɔ̈. Ku kë bï bɛ̈n cin, acïn kë ba kuiir thïn, yïn bï dhil raan ë Bɛ̈nydït. Yïn ke bï wɔ tïŋ kë wɛi diäär paan alɛ, athiɛɛi tiɛŋ muɔcda, man Athɔ̈k. Acuk yiɛ̈n yïn rin ke Bɛ̈nydït. Ku man Athɔ̈k, yïn cuk leec në kë ca luɔi, yïn wään muɔ̈th. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn ku ka bï kuth jɔt piny rin ke Bɛ̈nydït. So, ɛn kɔc cä, ke raan pan Awuɔl cä, abä ke wɛny ciëën, ku abï lɔ kaman yic. So, raan bï bɛ̈n ëmɛn, ë palɛ̈tden Awuɔl thii, Elith Payam, palɛ̈tden Abel. So, na nɛŋ raan Abel cï bɛ̈n, please, yïn yeku cɔɔl, ba thiɛɛidu, ba be gam, rin ke Bɛ̈nydït. Piu dɔŋ diɛ yo. Abel Bor ë kuac raan cï piu dɔŋ da wa. Dɔŋ can diɛɛr raan de, dɔŋ diɛn ja wa tɔ̈ nɔm tɔ̈ ca ya, yöt ë gum tök cï kɔŋ ŋɔɔr. Abel ka ya rem nyɔrem, Abel raan kai. Ee, yen wek cak muɔ̈th rin Bɛ̈nydït. Wa nyin kënë, nyin paan Alëu. Ya William Payam, paan Abï Ayuɔr. An nyan kënë Yar. Rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Kë ba lueel tënë cïn dït kɛ̈c tënë kɔc kɔ̈k diɛ̈. Ku acïn röt jam ë jam ku ja rëër piny aliɔp thok 5000. Thank you. Ee yen adäŋ dït, ee nyan paandiɛ̈. Ku an ë tiŋ ë ŋɛ̈ɛ̈r Awuɔl. Kë kääc an tënë, athiɛɛi. Ku athiɛɛi, thiɛɛi näär ca yïn, yïn Yar. Ku acïn kë dït lueel, ku ë baai. Bï kɔɔrku athiɛɛi nu bï Yar, bï dït apiɛth, bï yï cie apiɛth. Yïn, thank you. Nyan paan Yar Adhiëu, yïn ca leec arëët, kë ca looi. Yeah, nowadays, cïn nyan baai kɔc arëët kënë. Yeah, Nhialic nyin. Yeah. Ku yïn Yar, cieŋ acï nyan paandu cï nyuɔɔth. Ku nyan paandu, ee nyan tui. Yeah, kë ba thɔ̈n yïn. Thank you. So, raan bï bɛ̈n ëmɛn, ai mäth ka Adhiëu. Oleng Athiën Akon Nyuɔɔth acï bɛ̈n. Oleng Acuɛi acï bɛ̈n. So, ku nyïn aa rou, ku yïn Adhiëu kɔc kɔ̈k ku aŋoot wei. So, raan ba cɔɔl ëmɛn Acuɛi, yen ka bï bɛ̈n, ku ba Adhiëu jɔ bɛ̈n ë cök. Ke Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈th. I'm nervous, yeah? And you, because sometimes it's very hard bï raan jam in to queen kɔc. Kɔc jɔl a tïŋ Palek. Athiëŋ Chan is my good friend. Wok ke tɔ̈ tït wäär, wok bɛ bɛ̈n together. So, This is a surprise. Can ba jam. An kuc rin dhatu. Mancha. What you need? But something like this is precious. It's a precious moment when you have something in your stomach, you don't get. So I call it precious, ku acïn problem ba jam in that category because I full there. So acïn këdït ba lɛ̈k yïn, ca piŋ nya dhil tueŋ ë a bit hard, ku ca ŋic, yen acïn kërë bei. Whichever way bɛ̈n bei, bɛ̈n bei, ye rëëc bei, or be naturally, ke lazim bï bɛ̈n bei. So, but këriëëc ëbɛ̈n aya situation, ɛn aye ready. Ku ɛn am four kids. Ku aca lëu ba lueel ye kërac, because adhil cï cï ke ta bɛ̈n, bï ke bɛ̈n bei. So, whichever way bɛ̈n bei, we are praying. Bï bɛ̈n bei ke safe, ba ya safe, and that's what we are praying for. So I thank you, Adil. Thank you, everyone. I wish you good luck. Back to the bed safely, whichever way that may be. But then I need to talk to you. Wow. So, you know. Thank you. Raan jam tënë. Wundït ë ŋɔɔk ake jam ë lïk wɔ thuak, wundït ë nɔŋ ë wɔ lëu löŋ. Kur nyinda ku palɛŋ le ku pan a jam gɔl be woi ŋɔɔk apiu. Wundït ë ŋɔɔk ake jam ë lïk wɔ thuak, wundït ë nɔŋ ë wɔ lëu löŋ. Wundït a juɔk kur nyinda ku palɛŋ le ku pan a jam gɔl be woi ŋɔɔk apiu. Ye ŋɔɔk ma kɔn dït ë woi. Bai kï wuɔr kɛp. Adɔl ku biu dït apiu lɔ yunda. Aca piaat baai thok. Awut piaat baai raan reu ku ja jin thïn ku dɛ guɛɛ Palual aŋuɛm nyin. Aya wut abï ya ŋuɛm nyin, wun ë thɔl ë nyin dït. Aŋuɛm nyin, wun ë thɔl ë nyin dït. Wun ya ŋuɛm nyin, wun ë thɔl ë nyin dït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wɔ cï Nhialic acuk leec, ë raan kɔc në wën yïn tënë në cɔl Joe Deng, Joe Deng Deng. An nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Padol. Na bï bɛ̈n kɔc, na bï bɛ̈n kɔc kɔc liŋ rim ku bï jam, ɛn cï ba rëër piny, ka nyan kënë, ka nyan koor. Yïn adï mɛn wälën, an ya proud of you. Ku yïn tïŋ pan ë da ya cuk rëër thok. So yïn ca liu thok ni 1000. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn jɔ piny. Jɔ acäk piŋ wën acï rɔt lueel ë nyan wälë. Mɛn thiin koor acï wun ajarɛc. Ku yen, ajɔ bɛ ya tiŋ ënɛ, ë ruan tɔ̈ cï wan. Yes, ruan very important rɛn. Correct. Acan yïn raan yïn nɔm adɔu. An athiɛɛn akɔc kuan diŋ bul. So yen ë tiŋ ënɛ. Yes. Thank you. Now, an bɔ̈ ke ya cï maar 2 hours ya bï this area ke cie të pɛɛi. Ëbɛ̈n aka ca lueel la bï ca lɛ̈k wun bï lɔ jɔt dhok ba ɛn cï bɛ lɔ. But because of a deal and a kid and the two. Then an ya pul, an kuc diɛɛr. Ku an acï juäŋ ku ka ca gam rot. Acan na yök kɔc cï dhïn gam thok rɔt thïn rɔt ba man wën keek. So nɔŋ dït yen ya ker cök tök. A dït tök acï man acï tääu. Jɔ le ye cöl a dhïn. Ë bɛ̈r na bï can jɔ yï bɛ tïŋ. Cï mɛn rɛt atïŋ wok puɔ̈k akuma. So Nhialic kënë yen ku jɔ adäŋ nyan dɔ̈ɔ̈r tïŋ ku kɔc ëbɛ̈n. So dït tök dït acä bï wan. Anɔŋ diɛɛr ke rou. Anɔŋ diɛɛr ke rou. Wun aa rik acä puɔl. Ë yam dhuëŋ acän ku wun ee yöt dhïc. Whether liac wën yïn ŋö rial yïn aba dam piny. Can an ma dhuëŋ an cï ca aa diɛɛr ka kuɛi ke. Ku jɔ wun dït bï da. Can ɣɛn an man bï töŋ ke. Ë bï a jɛ. So na tɔ̈u ke cï reason ciɛc akër. Ka ya kuɛi ke. Abï raan dɔn ku TV ya këde jɔl atɔ̈u ku cie lɔ ni. Wun dït abï da ya lec. Dai wo. Dai wo. Raan wä raan ë pɔn piny nɔm ë thiëëc wai, wun anyadït anɔŋ ë Wun ajäŋ aguëthɛ. Wek cak lec. Acän ë kun piɛth. Na cï kɔc bɛ̈n thïn, ke kɔc aa pol. Ŋot acï kɔc jɔt. Ɣɔn yen cï yen jɔt athïn aguɛ̈r. So, kɛn nɔn cɔl adhiëëu, adhiëën akon nyuɔɔn, an kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, an Padɔ̈ɔ̈r. An ke tiŋ dït kɔc ke pïïr Ajiaŋ. An tiŋ kul atïŋ. Kë tɔ̈ wöör tënë ëbën ë kuandiɛ̈. Padɔ̈ɔ̈n, kë riɛk kööl ë kër paanda. Ka ya nhiaar wën ba jɔ kɔŋ bɛ̈n, ku ja pol, ku ja piɔ̈u miɛt. Ke yïn ajiɛk bï ke cï riääk, riääk yï tëtï. Kɛn tïŋ, an jɔ bɛ̈n ke acïn nɔm riɛɛt dhaaru. Kɛn tïŋ, acan. Anɔŋ ë riɛɛt an bï wɔ tënë wek käŋ jɔ̈ŋ. Acïn ke jɔ tɔ̈, ku bï jɔ bɛ looi, ba jɔ lɔ ke cï kɔŋ gɔl. Kënë abɔ̈ ke kɛn nhiaar, athiɛɛn Nhialic pïïr. So, ba lɔ ke bɛ̈n yic, ke ɛn an lec Nhialic. Acan ë kënë ke piɛth. Ku na ye ke piɛth, ke kɔc aa piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ku na mit kɔc piɔ̈ɔ̈th, ke Nhialic ë piɔ̈ɔ̈th miɛt paannhial, athiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Man cän, congratulations. Këriëëc kööl ë töŋ de kapiɛth. Aca raan, acï piɛth të riɛl ëtök. Apiɛth të ruɔk wei wut Padɔ̈ɔ̈r. Apiɛth të ruɔk wei wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Apiɛth të wun Awulian, ku jɔ humanity ëbën piny nɔm ëbën. Acan ë raan. Ku tɛ̈dɛ̈t ye raan nɔŋ këdï lëu bï looi nhiaar piny nɔm. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ë töŋ de kapiɛth en keek. Ana nɔŋ mɛn kuc, cï Nhialic ya miɔɔc ye kë cï kënë, ku cï cɔɔl kï ye bɛ̈n. Ba thiɛɛidu ba bɛ waan. Athiɛɛn Nhialic pïïr. So man cän, Nhialic abï cɔ piɔl guɔ̈p, ku Nhialic abï cɔ dhiëth apiɛth. Na ca dhiëth amɛn ya, because nɔŋ cän piɛŋ wei thïn wën tënë, Ka cie matter. So lɔ̈ŋ akïm piɛth cï man ë paan tɔ̈ wo thïn. I think healthcare paan Kenya cï bɛ̈n standard piny nɔm. So na ye diktor piɛth ke la arëët, ku lɔ ku piɔl guɔ̈p, ŋic muth ëtök ku den, ku dhiëth mïth kɔ̈k guɔ. So kënë, akɛn ë Nhialic cin. Kën ka bï ke kɔc ke bɛ̈n, bï ke lɔ̈ŋ. Këde rɛu, an cï bï jam arëët. Këde rɛu, wek kɔckuɔ, nyan thiin cɔl Adhiëu, ee kënë tiŋ wën kënë. Ku perception da ke wek jur cɔl Muɔnyjäŋ, ee that acïn nyan paan ë cieŋ ke tiŋ de wën kënë. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Të ɣɛn ku jɛ yen Adhiëu, Adhiëu akoor yen dhiëth, Adhiëu wäär, ku wo cieŋ arëët. Wo cï ke wo bɛ̈ bei ë tiŋ tök yic, acï ke cie nyan wälë, wo cɔl yen. Ke meth, a lɛ̈k këdë ka piŋ, ku na lɛ̈k këdë ka piŋ. Kë yan ë lueel ya, në kuanda yic, ku të ɣɛn ke Adhiëu Akoi, diäk ke wɛ̈t ke ma ka ka tɔ̈ tëtï, ku diäk ke wɛ̈t ke Padɔ̈n ëbën, aa diäk ke wɛ̈t ke kiɛ̈. Yen man cäŋ, ee tiŋ wën kaai. Because ɣɛn ku raan cï Adhiëu wo cï jäl, wo cï lɔ de cɔl Apiöl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Acïn kuandan be ku keer Padɔ̈ɔ̈l, kek aa nyïnkuɔ, kek aa cï lɔ nyïn ku mak kɔn. Yen ka cï bɛ̈n nyin mama Adau, yen ka bï mïth le dhiëth, mïth cï mïth wan cï mama Adau dhiëth, ku ja mama lɔ dhiëth. Yen ke tän diäk ke wɛ̈t ke ma ku diäk kɔ̈k ke wɛ̈t ke Padɔ̈n tɔ̈ tënë. Aa dhiëth mïth. So, kë ye kööl kë bï raan wok buk lɛ bï ye ke cɔl nhiëër. Ba tiŋ de mɛn kuc, ba löŋ bï nyan muɔɔk. Because acï ŋö looi? Ba tiŋ de mɛn muɔɔk, tiŋ de wën ë wulën, tiŋ dɛ̈t ë dhiëndun, ba löŋ ke yen ë wëikun, because yen ke kuan bï na la dhöth thïn. Na cïn ë diäk ke, ka cïn paandu le yïn dhöth thïn. Na cïn ë diäk ke, ke ka cïn de be, acïn panɛdun, palɛɛnden mïthku, be yïn mïthku lɛ thïn nhial köl. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Akɔɔr buku perception that tiŋ de wën kuc ë lëu bï kuɔc cieŋ kenë yïn. No. No, ka juëc kɔc kuɔc acieŋ. Could be ŋɔɔŋ. Lëu bï kɔc kuɔc acieŋ. Could be a lot of things. But në ye köölë, ku nɔŋ tiŋ de wën kuc tɔ̈, ku nɔŋ nyan paandu tɔ̈, try bäk cieŋ, because a blessing. Tɛ̈ ba dhuk paandun, ku nɔŋ të yök. Na ca la paanda man aya wo cïn ca jɛ. Because anhiaar ke ke diäk wɛ̈t ke ma. Ke ŋɛ tän ë tiŋ, anhiaar aya dɛ̈t. Because kë bï looi paan ëmɛn, bï mar cän cök. Athiɛɛi të tiŋ cɔl mama Adau gup. Mama Adau gup bï ɣöt tën man. Abï kut abuŋ maar yen ë jul yen ë bɛ̈ɛ̈r awëën nɔm. Ë tiŋ dïït yïn ë kuɔ piɛth. Ku ka piɛth piɔ̈u. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ana bï ɣöt tën, ke raan wëë amit piɔ̈u. Kërac ë cän kuc raan cä yäär. Ka kuc ë man monyde ye tiŋ luk dï. Ee tiŋ dïït go. Thank you. Yeah, thank you. Thank you. Apiɛth bï ke ya lueel cän kërë ye köölë. Acïn politic tɔ̈ thïn, ee family. People have to talk. So yïn Adhiëu, kɔc acï röt dɔc leec. Jur cɔl Jiëëŋ, alueel cï yïth bï ya lueel, alueel cï kɔc röt bï ya lueel. Ka ba le mɛn walë mɔ̈u thïn, because ë tiŋ yen ka dääu. Yen ka dääu liu, yen ka dääu mɛn. Because the more dhiëth en mïth ke paandun, yïn bï ya bɛ̈n ku wan, ku tiŋ mïth kakun. Ɣɛn an cï piɔ̈u miɛt. Diäär paan cän a won ëbën, acï tiŋ acï ke ŋiɛc nyuɔɔth. Because ɣɛn an lɔ paan Adhiëu most of the time. Ku ɣɛn an cieŋ kën keek. Ku kë ca tïŋ acï nhiëër aca tïŋ. Acan kë ye Jiëëŋ lueel raan cɔl kaman ë mon nyin. Ke cak nyuc cï man rëër, acuɛɛi tëtï, yïn tïŋ ka juëc, ka cï lëu bï kɔc ke tɔ̈ baai bï ke tïŋ. But kë ca tïŋ ë ke cɔl nhiëër. Tiŋ de awuɔ̈n, yen ke tiŋ thiin yen cï bɛ̈n paan ëmɛn, ku ka ŋic kë ciëŋ apiɛth. Yen kë cï ke piɛth ë looi. Ku ŋa cï raan cä Adhiëu cï lueel la, ë kënë athiɛɛi bï tiŋ mɛn kääc bï ŋic mɛn arëk baai cieŋ. Paan cän awuɔ̈n acieŋ. Na cï mama Adau cä liu, ke mama Rebecca dït aliu, ku acï raan kuc Rebecca dït week. Ana bï ɣööt tënë, ye wɛ̈t lueel ye thok, ye piath ye ŋuɔ̈k, ye Nhialic cɔɔl ka thök nyin. So ɣɛn mit piɔ̈u arëët ke Adhiëu Akoi. Kë wek diäk ë Nairobi, we cak ke leec. Acan every time ya lɔ kakun yic, an cie dɔc lɔ. But few times cän ke ya lɔ, ee kë piɛth ŋa ya tïŋ. Na nɔŋ kë looi ŋa, cï man wën looi baby shower de, we cï bɛ̈n. Na nɔŋ këde bei, maybe man Biöör Mayɔm looi miäk aköl, ke we bɔ̈, yen ke tän kë raan dɛ̈, ye kän ŋö kënë, ee ŋic cieŋ ëna ye nyuɔɔth. An bï nɛŋ ruɔ̈ɔ̈n miäk pɛɛi nïn diäk baai tën. Ku acïn kërɛɛc atïŋ, kë ca tïŋ ee kë piɛth ëbën. Ayeku kua Biöör Agol lueel mɔ̈k wec cin thïn. Mɔ̈k wec cin thïn, can kë cɔl kë piɛth. Kë cɔl kë piɛth, aye Nhialic aye nhiaar. Ku na ye kë piɛth looi, kïn lɔ kɔ̈th kë piɛth. Ba na ye kë rac yen ë looi, kï lɔ kɔ̈th kë rac. So, na cak piɛth aa piŋ ke kë looi, kï lɔ, na ye kërac, kï tɔ̈ riɔ̈n ku jän ë dï lɔ thïn. Yen ke wɛ̈t dï lë ba lɛ̈k wek. Cän kë ca tïŋ so far, for the last one year, ca rëët tënë, ee kë piɛth en ca tïŋ. Cän wek bɛ̈n, ku miɛt kë piɛth raan mit piɔ̈u. Ye raan loi celebration, ku wek bɔ̈ ku miɛt kë piɛth. Yen ka kɔn Nhialic, cän piny ee run, piny ee riääk. Piny ee naŋ këtï, këtï acie kë piɛth, kë daai tëtï. Cie kë piɛth. Ee yeth ayeku nhiaar, but cie kë piɛth. Because na cï lɔ tëtï, ka cie bɛ jäl. Ee piny rac, akɔɔr bï ŋɛk ba values ku, kë ye ŋa? Na nɔŋ kë piɛth tɔ̈u, ke cop yic, aye kërac, miɛt rɔt wei thïn. Ɣɛn an cï piɔ̈u miɛt. Thank you, raan dït. Yeah, ɣɛn an cï jam arëët, ku aa käk raan bɔ̈ ke cï gääu, ye kë luɛɛl daat wok kuɔi. So, ɣɛn an cï raan ëbën ca leec. Kɔc cï dït ca ke tïŋ, we ca ke leec arëët dït, we dhetë. Anɔŋ different faces ca ke tïŋ. Ku rin aca bɔ̈ nhom. Nyan Aguer aca ŋic nyin tëtï, rin kek aa kuɔi kek, ku jɔ kɔc juëc kɔ̈k ke week. Ɣɛn aa lec Nhialic ba we tïŋ. Wedhie, ku an cï piɔ̈u miɛt. Cï man cän kɔn lueel, an cï piɔ̈u miɛt arëët dït. Man Biöör Mayɔm, ee tiɛŋ mɔc dït monyden ka dït ku lɔ wun mïthkiɛ̈. So, ɣɛn amit piɔ̈u, ku amit piɔ̈u kë piɛth loi rot ye kööl, cän an nhiaar kë piɛth. Na kë piɛth en loi, ka nhiaar. So, tiŋë, bï la dhiëth apiɛth, ku ka bï Nhialic bï ca tek yic, ku tɛ̈dë bï most of us abuku bɛ̈ɛ̈t në baai. So we cak leec, na nɔŋ wɛ̈t ca juaar thïn, ke cï lɔ ke raan, ke wɛ̈ɛ̈r raan ëtën. Thank you. Ya Bor County, buku da je be gur ko we kɔŋ. So, raan ëbɛ̈n wën ai kɔc ke Duk County, ku tɔ̈ wek. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn abï rin jam abï lɛ̈k, ku ye cï jam, jam kï lueel rin. Ɣɛn raan cɔl Alɛ̈ŋ Daŋ Aguëër. Ɣɛn raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. An Apiölic. Të cï ya thiaak thïn, an cï thiaak. An ë man Flower. But an ë tiŋ Duk Padït. cɔl Aguer, Aguer Arɔŋ Awuɔl. Raan ë baby shower ye kööl cï man Yäär Aguer. Ee kɔc kɔ̈k bï thou ciëën. Go yïn man cä, ke jɔ yï dhiëth ë kënë nhial. Cï tɛ̈ɛ̈u yï bï dhiëëth yäc kɔ̈u, ku piɔ̈ɔ̈r guɔ̈p ke Nhialic ke yï. Lueel bï dhiëëth ye diäär dhiëëth thïn, ke Nhialic ke yï. Dï lök ke gërë dï. Ë ya ke cï Nhialic nyuɔ̈th ye dhaman kën, a jɔku ya bɛ lɔ̈ŋ cï man ye wo lɔ̈ŋ. Ke ke cï Nhialic tek acï tek. Cï piŋ wo, cï man lɛ̈ŋ wo, ke Nhialic ke wo. But na le bɛ̈n kueerdɛ̈, cï yï guɔ rɛɛc, gɔl guɔ mɛnh dhuɔ̈k piɔl. Ka cïn mec këda. Diɔ̈ɔ̈r gäk nɔ̈k tënë thïn, kënë ke dhïc dhïc, kënë acï thɛɛr, ku cï rɛɛc. Ku mïthken aa pïr, ku ka pïr. Acïn kë rɛɛc. Ë ya ke cï tɛ̈k yen ayï. Diäär ke wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i, abï nɛŋ Bor, abï nɛŋ Duk, abï nɛŋ Nuak, ku lïth payam. Ku yï Bahr el Ghazal ku Door abï tɔ̈u thïn. Ku da bï ku yök yïn ke nɛŋ cieŋ thiëëk kënë yïn. Kala ke kuan kënë ayï piath. Go ke yïn adhiën cän. Yïn ya raan wën ke cä dhiën luɔi, ba bɛ luɔi diäär kɔ̈k. Ke ba dɔ̈l, kɔn ba bɛ luɔi diäär kɔ̈k, ke kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Ku ŋɛk ku kë jam ë kɛn rin ke wun ku ba ku jɔk. O, an acɔl Pathuyith Ŋalë Deŋ. An nyan Flower. Ku an tiŋ wut Athɔ̈ɔ̈c. Na tek Athɔ̈ɔ̈c yic kan tiŋ Baidït. Na le rɔt bɛ nyɔ, kan tiŋ wut Aɣɛɛc Bor. Pandiɛ̈ yan mɔm arëtic, ku abï jɔ jam. Nyan thiindiɛ̈, ku ye nyan kääc, dhiëth pial guɔ̈p. Nyan thiin ë nyandiɛ̈ ya. So, an man nya baden, abï rɔt jɔ looi ya. Nyïïr ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cak leec. Kë yan wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r yan leec, nyïïr ye ke dhiëëth, diäär ye ke thiaak, aa röt looi cït ke jɔt tïŋ. Adït akɔn nyuɔ̈ɔ̈n, aguɔ ŋic Kakuma. Ku yen, wok arëër tök, group 32. Ka ye meth. Ku na wään le bɛ̈n, guɔ tïŋ ku wɔ ŋic akï number de ɛn. Na le rɔt looi, ka dhïn thiin. Cä dhïn dït atɔ̈ ciëën. So, kë bï rɔt looi thïn kënë. Nyan baai. Aye ciëëŋ. Apiɛth. Acän nyan baai. Ku cä kë wën wun mïthku. Ku cä kë cieŋ wën yen apiɛth. Ke baai, aye ca kääc. Nyan paandu ka. Ku wek kɔc kɔ̈k, ë nɔm ke nyan paande, yan athiak nyïth bɛ̈ɛ̈i kë cï dhiɔp. Tɔ̈ nyan paandu ke koor, ke ye tïŋ apiɛth, ku yïn nyan ye tïŋ amuk, ye ŋic tïŋ yadë. Yuɔ̈ɔ̈dï ye jam ye kë looi ye juɔ̈r gɔ̈k në buɔɔr kuɔi yiic. Ayï kën acï bï lueel wɔ thok ke pan anyïdï kën kon ma kuany ku kon nyaŋ adiëër lɔɔr abï lɔɔr thiäi ëbɛ̈n. Kën ŋic nyan wäär ë lɔ gɔ̈k. Yuɔ̈ɔ̈dï ye jam ye kë looi ye juɔ̈r gɔ̈k në buɔɔr kuɔi yiic. Ayï kën acï bï lueel wɔ thok ke pan anyïdï kën kon ma kuany ku kon nyaŋ adiëër lɔɔr abï lɔɔr thiäi ëbɛ̈n. Kën ŋic nyan wäär ë lɔ gɔ̈k. Wɔ ka ye diɛɛr ë pul nɛn, ayï wä wä man ën wä, ku cɔl a kany kany ke wun bäli kany ë dï wä diɛɛr lɔ dɛn juɔ̈r gɔ̈k. Cɔl a yïn nhial yï bul yic, yï bul yic bï jam dai wä len wɛl ke puɔ̈r, bul a diɛɛr ë pul nɛn juɔ̈r gɔ̈k. Ku an cï piɔ̈u miɛt, number ca tïŋ tënë is too much. Shows that kɔc aa nhiaar yär arëët, ku Abieu, nyan pan yär, yïn ca lec arëët, yïn nyan piɛth arëët. Wɔ cï yök kën yïn, ku tök man wɔ cï yök run ke thiëër. So, wek kɔc bɛ̈n pan yär, friends ke yär, kɔc ruai yär ëbën, wek ca ke lec arëët. So, ku ɛn an cï piɔ̈u la yum arëët, I don't even know yöŋ ba lueel, because na ca piɔ̈u miɛt ke wël a ca bath raan nɔm. And I'm not used ba ya jam, that's why, awal mara ba mic ba dɔm. An cie jam a microphone, ë röl diɛ ya use, so, So, but an cï piɔ̈u la yum ë kööl can ca mic ca gɔl ë döm kërë yäär. So, abï jɔ gut ka jam ya gut cï yen. Run ke rou cï bɛ̈n, aya luel bäk yɛn dhiɛl cuɛ̈r. An dhiɛl kɔc. Mic aca bï be tääu piny cï mɛn can ë gɔl ë kööl aca be kan piny. Aba jal a muk. Dït mic yïn ca muɔ̈th. So, yɛn acï piɔ̈u la yum wek diäär guɔ. Kë piɛth cït kënë ku yuk guɛl like this. Ee ye nyuɔɔth that, like, nhiëër adït arëët. Ku acïn kë wär nhiëër. Acie ya ruai yen kë wën, ya kë dït arëët, but kë ye cɔl ŋïï ë yen ke cieŋ ëbën, ku yen ke everything. Ee kë piɛth arëët. So, Yär Aguer, yïn nhiaar, yïn cï raan ëbën aca tïŋ, raan cï bɛ̈n, raan paandu ku raan ëbën, shows that people love you so much. And wɔ wan Yär Aguer, wɔ cï dai rial arëët, before wɔ kïn ke thiaak. Min bï yen ë Khartoum, wo cï bɛ̈n mäth, ku wo cï bɛ ya nyïïr ka Awulian. So, Yär Aguer ë nyan pandiɛ̈, by the way. Ku ë my friend. Anything Awulian, Payaath, Pandiŋ, ku ɛn cɔl man Mabior Ajak, ɛn nyan Awulian ye Patem. So, aca piöök, guys. Aca tuɔɔk thok because I can't type a lot. So, aca them ëtënë. So, ɛn Yär Aguer, acïn kë ba lɛ̈k yïn, mama diɛ̈. It's just that yïn bï dhiëth pial ë guɔ̈p. Thank you so much. So yïn abï ŋa kɔc bäda? Tiŋ dït payam cï lɔ lueel. Yen athiɛɛn Nhialic. Acïn jam, wën kan cï ɛn tuany thïn ya run mat. So, kë bï rɔt looi, wek cak amuɔ̈th ke kɔc wïc tën mat raan, raan thiɔ̈k kënë yen. So, kë tueŋ ba lueel ë wɛ̈t tök. Wɛ̈t ba lueel, ee cieŋ mïth ke Can Awuɔl. Cieŋ mïth ke Can Awuɔl, ke woi ba dɔ̈ɔ̈l. Ee cieŋ thiëk këc arëët. Ë nyan thiin cɔl Adhiëu Dööt acï tak ë nɔm acan bï kë cï kënë looi, ë cieŋ tïŋ ënɔŋ wɛ̈t akɛckɛn. Mïth ke Can Awuɔl ku liu raan, liu raan nɛn kë me cï raan athïn cï jiëc jɔt. Kë raan alï lɔ lɔ̈ɔ̈r yic raan ë kɔckë. Can acï wut keer diäär thiëk, ee mïth ka bï ŋuɔ̈t thïn. Nyandeŋ dɔn juɔc guɔ nyiɛr ma kɛl ke kua jal Gäräŋ Jiɛɛr. Abun kuɔn ma jak ku yär abun buɔt kua thiëŋ duɔt kua col ajuk. Adɔŋ ma nyɔk ku yär aguiŋ kua them mi col nyɔk. Aruɔn ma jär ayïn ku guir rɛɛr. Diɛɛr pan awuɔn can. Bï mandiŋ ku can kɔŋ wën, kua jam wɔ kuɔn kua ca wuɔc, wec lɛ lo të cï piŋ. Wuni da, wuni car de. Bï baai bei, aku keek ɣööt cie ŋoŋ wën cï thou, acuk ë lɔ. Makuac, ku jɔl yïn cï bï baai Aŋakuei, ku yöŋ mu lueel thun dït ka kuac. Thun ke pale pa muk ayäŋ cï Majöŋ ë Jɔŋdït, ku nyan dït wut akuak alath, ku ya gɔl nhial, nya jël thiaak, ka thun dït ka ɣɛc poor, ku yöŋ mu lueel thun dït ke wut ke rɔt läŋ. Thok ke tɔŋ abur amuk ayäŋ cï man muk nhial ë maluɛth ayäŋ dït ë luɛɛl, nyan cï dhil ë baai dït. Ee kën abɛ̈n nhial panda pan kën a jäl thiak thïn ku acä ke tïŋ ke dhïth Aŋakuei. Acie ke cɔl spices ke pïïr abac, ku acie ke cɔl nyï dek ke nïïm. Ɛn aman nyan dek nɔm ador na kor le wam dhïth nyan cï reen. So yïn Atɔŋ Manyɔk mɛnhdiɛ̈. Aluɛl. An, rum ma wun diɛn ma dhal yuɛɛr ke dai. Ajɔl ma dur adam dor e nɔm yï. Arum nɔm yï. Aya nyandiɛ̈. Ke luɛl ake kɔm. Can bäk tiɛŋ muɔcdiɛ̈ bäk guɛ̈ɛ̈r. Cuk kuɔn cäk abɛ̈i tënɔŋ wɔk ëköölë, acuk athiɛɛr ëtïc. I really appreciate them. So, Nhialic paan nhial abï we cɔk dhuɔ̈k apiɛth, ku we bï gäm kuɔn abäk la yök apiɛth. Ku yɛn aguër ke ye tiɛŋ muɔcdiɛ̈, abï Nhialic cɔl lɔ̈k cuk piɛth ë guɔ̈p. Yen kë cï rɔt looi ëköölë ke thiek yic mïthakuɔn. Yɛn aguër mïn ɣɔn thiek yen, acie nɔm wuɔ̈c. Ku bɔ̈ ku bï, ku yök cände, ku jɔ bɛ rëëtic. Okay, të ɣɔn liɛc en cände, ë cït ku buk luɔi baby shower ku aye diäär. Go luel kë cït kënë acï rɔt looi ë mɛ̈rkuɔ, goku luel, okay. Yɛn acï bɛ̈n dït, ku mashallah, acï mɛnhde acï bɛ̈n tïŋ ë pial ë guɔ̈p. Na ye köölë, kë wäär before, yen anaŋ, wɔ ke cï bɛ̈n Nairobi, goku bɛ̈n ku luelku yɛn aguër abuk luɔi baby shower. Ku juku tɔ̈, buku luɔi plan, kana ka juëc ke cï wɔ käŋ nïïm, so kënë ke tɔ̈ wɔ ka juɛɛr yic. Go adhiu, go tak kë cït kënë. Mïthakuɔ aa lɛc arëtic. Nyïïr panda, nyïïr ke Padɔl, nyïïr ke panda Awuɔl Cän, kek aa nyïïr piɛth arëtic. Yïn të bï yïn pan Awuɔl Cän, kë nya ë math bï la gɔ̈k ke wän mïthëde. So nyïïr kä kek aa wɔ bɛ̈i. Na cuk e yöt ɛn, ke math buk e luɔ̈i, ku kek aa lui wɔɔk yadäŋ. Wɔ daŋ ciɛɛl piɛth arëët keek. So adhil kääc, Nhialic paan nhial kën yïn abï kakuɔ bï ke juak yiic. Ku yen acie man cuk thueet, but kë ca luɔ̈i wɔɔk ë ciɛɛŋ. Agut cï bɛɛr liac miäk, kë buk luɔ̈i baby shower ye diäär. So shukran duɔ̈n acïn wël juëc ba ke lueel, Nhialic paan nhial kën week. All blessing to you guys. Ku yɛn aguër, abï Nhialic abï cɔɔl tek yic ë pial guɔ̈p. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc cï bɛ̈n tënë ëbɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th ë rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït ajï. Ku jɔ man cän Atɔ̈riɔ, ku man dï Magɔ̈k, wek cak kek muɔ̈ɔ̈th, ku Nhialic kenë week. Wek bï ya wëi na liir piɛth arëtic. Ku jɔl aa kɔc ëbɛ̈n wär tënë, wek cak muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Nhialic. An cï dhaman dït aca bï lööm, can kë lor awën, wën lieu wɔ këdäŋ thok tënë man Aŋɔŋ Alääk, yen ë ca yiën purtha ke tiiŋ dït Padɔl. Ku la rëëk acï nɔm nyin. Na ca purtha thiin ë bɛ yök, ke ka ya lueel wee wedhie, wedhie, wedhie tënë. Nhialic de paan nhial abï ŋɛk miɔɔc kë piɛthde, ku ka bï wec cath apiɛth. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë tiiŋ guiir raan ku cien, ke tiiŋ töŋ diäär ë ric kuanda yic. Isaiah Abraham, nɔŋ ë raan ë cien, yen ë tiiŋde. Tiiŋ cän Awuɔl. Aye wo nhom ɛn man Aluɛɛl. Nhialic kenë yïn. Alip wën ke rɛu bak yïn thok, diɛ̈n kɔ̈k. Because of you. God bless. Ee yen, yïn ca leec arëët awandït. Nhialic kenë yïn. Ɣɛn, an ca won ë nyïïr bɛ̈ɛ̈ikï. Thiëëc Nhialic pïïr. Ɛn ë cɔl Ŋuɔ̈t Mabiöör, aja kënë wa wa ja. Aca lieu thok alip ke rou. Athiɛɛi Nhialic. An ë cɔl Nyan Kiir, Nyan Trading, Diŋ Col. An ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r Padɔl. Kënë ma cï lëu bï jam ku ja nyuc tïtï. So aca liep thok alip karou. Thank you. Well done. Thiëëc Nhialic pïïr. Naŋ yïn agam rëëk wa cie wa. Ë wai wa ca jɛ akënë. Adau ca jɔl. Kuar wai dun ayɔn. Kï wai wai dië, aca liep thok 3000. Man Aluɛl Diŋ acä cɔl Man Aluɛl anymore. Because acï rɔt tääu nyin maric mïn bï wo Africa tën. So të yen yen jäl tënë ku cɔl madhe wodhie. So yïn Man Aluɛl Diŋ, yïn ca lieu thok 2000. An cï kërɔ jam, an cï kërɔ dhiau. Ee yen, athiɛɛn Nhialic pïïr. Acï bï ya kɔc ke baai, ke bï kɔc jɔ bɛ gɔ̈k, athiɛɛn dot yïn ca lec arëët. Agut yen ya dɛ̈ŋ aca yï cɔl nyan paandï. Ee nyan yen kaai. Can ɛn ka cï yen. Character kɛn tɔ̈ kënë yen, piɛthkë ku rɛɛckë. Ka cak nyuɔ̈th en, but aya leec, acieŋ paande apiɛth. Aya në kuɔ̈n. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Yïn ca lieu thok, ku yïn man adï. Yïn lieu thok ye dɛ̈ rin ke friendship man adï. So I appreciate that. Kë ya lueel wek kɔc kuɔk lueel adhiëu aca leec, luɔi piɛth cï looi tënë. Kek aa nyïïr thiekic arëët. Agut adhiën akɔɔr nyuɔ̈ɔ̈n kakën. Keek aa nyïïr tëwën. Aa cɔl kek adhiëu, ku warken aa ke mat. Ku keek aa cï ke jɔ bɛ dhiëëth, ke cɔl ke adhiëu, lakin acï rin cï ke bï piɔ̈u wei cï kɔc nyin, acï ke looi. Ku ke ŋɛk ke tiɛɛk muɔcde. Amɛn keek aa cï baai paandït ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye baai piöl cï ke dɔm ku kɔc cieŋ apiɛth. I'm proud wek arëët, ku ke ɣɛn acï ke piɔ̈ɔ̈c. Yen, wek cä piŋ wën an, ka jak rɛ̈ŋ giɛɛr, an, Kɔŋɔ̈ɔ̈r apiöl yic Palɛ̈k. Ku ɣɛn, an, jɔ atïŋ ë wundït nɔm dhïc. An, man Aluɛl Diŋ Cän Awuɔl. Atɔ̈ ba tɔ̈ ke my daughter. Nyïïrkï atɔ̈ tënë. Keka, ënë nyan ka yan. Wek cuk ke lor ya, dɛ̈ŋ ë first time bï ke bɛ̈n tɔ̈ diɔ̈ɔ̈k thïn. Ë because mama den, ë tiŋ thiek ke jat të nhiaar ke. Ke abï dhaman ke ba te. Yen an ca wo nyïïr dïr. Nyïïr mäthkï, ku ka nyïïr bɛ̈ɛ̈ikï, ku aa nyïïr riaŋ ke mom arëët, ku ka cï bɛ̈ɛ̈i acï ke cieŋ, ku ka piööc nyïïr. Ë kakë, aa nyïïr tëwën. Ku jɔ adiäär ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï kënë guɛ̈ɛ̈r, ku kamaan ken. Ɛn, acïn kë dït en ba lueel, ee kë rin dït ë rɔt. Ku ka ba yen thiek ŋuɛ̈ɛ̈n, nyan ba ye dɛk raan dït. Ba ye maŋök. Green. Ɛn, an ee cɔl Acol Manyuɔn, Manyuɔn Biaar, an ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r, agut Biöödït, ba ya. Ëmɛn, an ee cɔl Acol Jok, Jok Däu. Adɔ̈. Akï cï jɔ guut në kë panɛɛda. Panɛɛda ka nhiam arëët. Kënë amiɛt raan piɔ̈u. Yïn kɔ̈k kɔ̈k cï bï dhiëth ë bian ë guɔ̈p. Kënë mɛnh Nyabïl, aca yiën yïn. Athiɛɛi, abï tɔ̈ kënë yïn. Athiɛɛi dït aguɔ̈p. Ba jai yïn thiaŋ muɔɔcdï. Ke thiaŋ muɔɔcdï acï lëu bï makarapon dɔm në ya cin. So, makarapon, bɔ̈th acï thɛm nɔm bï lɔ̈ɔ̈dic. Ku nyïïr bɛ̈ɛ̈i nyïïrke acï ke thɛm nïm bï lɔ̈ɔ̈dic. Aŋadɛn aye ku riɔu thok wɛ̈ɛ̈r acï ke piɔ̈ɔ̈c. Ku wook, ya muɔɔcdiä. Wo cï jɔ kueer liu. So, kënë, ya muɔɔcdï, aba yen makarapon. Alip kerou. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Na yak wo tïŋ wo ye röt päl piny panda ku yok röt piɛŋ piny, ke dhaman yen aye kɔɔr buk tek. But kënë kër miɛt ë piɔ̈u. Cï man wën cïn Acol Jok ë lueel, ɣɛn ke mamade. Ɣɛn ke dhiëth en. So Acol Jok ya thith thok 2000. Mama Ajak, na nɛŋ kë luɔi paandiɛ̈, a wɔ nyïïr cï tem baŋ tïŋ. Na nɛŋ kë luɔi paandiɛ̈ ka cie dï wei. Mama Ajak, thank you for your kind heart. Yïn ca thith thok ya 2000. Thank you. Ee yen apiɛth, Acol Jok ya ca thith thok 1000. Atiɛɛi Nhialic pïïr. Kënë ë toxic. Anyway, bï raan rɔt jɔ ruɔ̈k. Bï make up puɔ̈l. Kɔc ke liu ke kuany cök Pakëër ke kïn. Ku lɔn birthday dië, wala na kuɔl acï kɔn bɛ̈n ka la Maŋök. Na ye köölë, ke Mama Sarah cï bɛ̈n ke Maŋök, Maŋök dan acie kë döŋ wei. Ku këdiɛ̈ dï a Maŋök ama. So I'm so proud of them. Ai diäär dïït diäär ke Pakëër jam. Ku motto den ye lueel, këdït ye lueel Pakëër abï wok thïn. Yen ë motto den. So keek ëbën, acä ke thiök thok 3000 kuany jël. Rin ke kan ka cä ke piŋ an cɔl Akuɔl Käŋ Dul, an kɔn ŋɔ̈r apiöl pan alɛ. Ku të cä la thïn, an cï la paan ë cɔl Pakëër wek kɔc kuɔ. Ku wën yen bɛ̈n an ë tënë an cï thiɔp an kɔɔr ba bɛ̈n ke bï cä wec akɔɔr ba puɔ̈l. Kë yan bɛ̈n puɔ̈l. Acïn raan bï dhuk kënë wɔ, kënë wɔ ka jɔ bï ya dɔɔc puɔ̈l. Ke ku rëër ë wun lɔ̈ɔ̈m ëtënë ke ka kɔɔr bï mïth aca lääu, bï mïth aa puɔ̈l. Na wën cä ja cɔɔl, wek kɔc kɔ̈k ke raan ë cɔl jäl ë këpiɛth arëët. Na tɛ̈m ë ba lɔ̈ŋ pïïr man ë ke ka ye lueel Akuɔl ë tiŋ kɔ̈k man kuany cie tiŋ kɔ̈k man. Yen ke tɔ̈ diëër dan, an ë tiŋ Pakëër. Ku cän ye wɔ ca Gäräŋ Jiɛt, ku nyiɛr ma ke bï gäk, cɔl tiŋ kɔ̈k man. Yen ë la Kuɔl ë kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, lakin an kɔc ŋɔ̈ɔ̈r anɔm. Ku ya kar ciëënden, an Pakëër. Kë cä ja bɔ̈ ye köölë, an cï kur ba bɛ̈n, an cï guɔ̈p dak. Ku të ja wën, acï kɔn bɛ̈n, ku dɔ̈ŋ wei. Ke raan cɔl Math wek kɔc kuɔ. Wään thɛɛr en Math paan ë Jiëëŋ. Math aye kɔn wä wic, ana ye kërë rec ka cöl yic nyan ŋuɛ̈n cïn acol aguɛl yök dö. Jɔn man ë nyan ë ŋɛk, ku la Math kën ë ŋɛk. Kë yen ë Math cɔl yic kɔc, bï kë tɔ̈ thïn ke yic cät. Ka ca cï röt aa ɣaac wei. Ani aba Math wä raan. Ku jɔ raan la ɣɔɔc ë kaken tɔ̈ kën yen, ama cäŋden tɔ̈ kën yen. Ku jɔ la wä bï. Kë yïn cï Mathu, aca riɔ̈ɔ̈k. Kënë, ayen Math, aye riëëu, ayï raan ë cal kën yïn, aye riëëu. Anɛŋ kërɛɛc diɛ̈n tɔ̈u, ke ka dhiël ya jak anyiɛɛn. Anɛŋ kërɛɛc diɛ̈n tɔ̈u, ke ka dhiël, can wɔ yï cath. Na wën, cä cɔɔl ku cä döŋ ciëën ku lɔ̈k apiɔ̈u tak, adekï jël lueel yom yɛn döŋ wei. Adek alueel ke kë liu anyiɛr make. Cä raan bï yɛn ba bï yuk ɣɔn aja anyiɛr make. Wok arëër paan cɔl Nakuru, ku bï ku Nairobi ke we kuany wecök ëtök ku bɔ̈ ku yɔ̈ɔ̈c jal Gäräŋ Jiɛt. Ë tiɛŋ mɔc anyiɛr, goku ya cak ëtök acïn kë ya cuɔp wei. Cä col manyuɔ̈n yök. Ë tiɛŋ mɔcdië, goku ya cak ëtök, ku wo yï nyïïr ke kɔc ŋɔ̈r, ku ka diäär ke kɔc ŋɔ̈r. Ë cän ë yɛn acä bï jɔ bɔ̈ wën wek kɔc kuɔ. Kë piɛth cɔl baby shower, ayoku jɔ lueel, ku luelku na ye run bï bɛ̈n, ke wo bïn ka baby shower looi, ee kë tuk ke jï. Ai, tuk ke jök ke ka yök ke jɔ thöŋ, jɔk kë nɔm cie la gut en cï mɛn jiɛɛm wok. O, yen ka bï ya tɔ̈ da. Nyan thii looi baby shower cɔl Yär Aguëër Molindi. Sayin Awulian. Ka liu në kurthi ke cï tënë ke Nhialic da thiɛɛi abï nyuɔ̈ɔ̈c nɔm kurthi ke cï tënë ka bï yök ka tɔ̈ thïn. Aca tïŋ ë tëtɔ̈. Yecu Kërtho abï rëër ye kurthi yic, akut en bï la wënde kën yen. Ɛn ka kääc cï tënë në nyinde ma kuany cï gääu. An Yär Aguëër. Aya nyuɔ̈ɔ̈c ba dhuɔ̈k kurthi de yic can bï kɛ̈nde bï tɛm yic 2000. Ke ya cï gääu, ke wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, Nhialic da thiɛɛi bï ya tɔ̈ kenë week, ku kë cɔl rëër ku cath, yen ka bï yɛn mɔ̈k määth apiɛth. Yak määth muk apiɛth, can bï cïn ka ye we puɔc cin, määth anɔŋ ka ye kɔc puɔc cin, ku ke ka ye kɔc lɛɛr bï Nhialic kenë week. Athiɛɛi Nhialic pïïr. She was talking about määth. Ku nyande. Ee yen ye within bï wan tiɛt yɛn. So mama, yïn ca lëu kek 1000. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Diäär ke, adiäär panɛɛndiɛ̈. Aya ke thiök thok 2000. Rin kën cɔl Akuɔi, Akuɔi Ajaŋ Arëët. But rin cɔl Akuɔi Aŋot Arëët, tënë ye Monday. So, aca lieu thok 2500 ku bï jɔ jam kën wek. Adhia Nhialic pïïr. An raan kääc wën yïn tënë an kë rin ke lueel wën. An cɔl Yɔm Akën. An ee thiaak Bahr el Ghazal Thol. Ee kë piɛth kë rëër wɔ tënë ëköölë, ye wɔ Nhialic bɛ̈n, wɔ lɛc. Pɛ̈i juëc cï raan ke nɔm, ye ya, acie ya, acïn raan ŋic yen na dut. Lakin acï Nhialic cïn ca dhil pɛ̈i ke, ku wo le muk bï lui caware, yan go lɔ̈ŋ yen bï lui apiɛth. So yen acï wo wɔ nïm maan tënë ëköölë ke suɔt. Cuk ke bɛ̈i ya cuk apiɛth. Yes. Ala fo piny duɔt. Acɔt. Nim guɔ cie lueel kɔc thok, abï ŋɛk aŋiɛn ë guɔ̈p de man cï riɛl. Pan akuany acïn raan de bɛ ril. Anim guɔ cie lueel kɔc thok, abï ŋɛk aŋiɛn ë guɔ̈p de man cï riɛl. Pan akuany acïn raan de bɛ ril ke kënë. Agut ayen wɔ cï nïm yɛn, nïm athïïri. Au kan nɔm tɛ̈dɛn cɔl yïn. Ee wek apakɔ̈u wai. Ɛn, an nhom arëët panɛ̈diɛ̈. An ke mɛnh nyan diɛn abɛ̈n. Diɛn abɛ̈n ee kë lɛn jɔt tök ë lath adï guɔ̈p clean, ke na wëu asaka. Ɛn yïn ee röt pak cä ram ciɛɛŋ ëtën. Yen ɛn man aya yɔ̈ɔ̈n cï cal panɛ̈da. Ɛn an nhom panɛ̈diɛ̈ arëët. Anɛn kë thiin ë tuɔɔr na kër panɛ̈diɛ̈ ya nhiaar arëët. An kënë tiŋ mɛn ë nɛ̈r kën. Tiŋ mɛn ë nɛ̈r ya lëu thok kɔ̈kɔ. Alip ke rou. Akar puɔ̈n amadam piɛth ku yïn cï la paan tek ë arëët. Paan dït ë cɔl cï diöör. Ë paan piɛth arëët. Yen ba jäl lueel. Manë mama diɛ cɔl Athon Awuɔl Anya. Yen ee dhïth tiŋ ee cɔl Nyiriɔŋ, Nyiriɔŋ Nul Mayɛn. Ë nana Athon. Nana Athon Kuɔl. Ë kɔɔr ku miɛt cï man diɛn ë. Nyan diɛn athëŋ. Ë kë kɔɔr ku mit arëët. Aye lueel alë, cie kuur abï dhöŋ ë dɔm. Raan diɛn ë nyïïr kɔɔr ë baai, yak kan lɔ papoth ë tik ë keriɛ, duɔ̈k ë nyïïr ë ɣɔm abac. Cie kuur abï thok adöŋ, ku ber nyiɛɛi la cieŋ. Yen ke tiŋ ke Mariar mai wä. Cie bɛ̈ɛ̈r abï ciɛr ayaŋ ku kuc ke. Kë lɔ rɔt ke Mariar mai. Ee ke dït Mariar mai. Acɔl Mariar mai thii kuɔl wɛl mai tueŋ ke Marɔ̈ɔ̈diɛ̈. Ee ke dït akuc. Kor ku mïr abï bɛ̈n paan ë wɛ̈ɛ̈ide. Oh, kuir kuany ë tiŋ wën mama dië. Ee man Kuɔl Akeny Kuɔl. Kuan ë cɔl Athon Kuɔl Akeny. So, ke ye ɣɛn ku ye tiŋ wën mama dië ku jäl rëër piny nɔm akuɔt dek ke weth ënɛn. Ku ye kuɔl amiɛk ku luɛl alë, anyan baai cieŋ ë tiŋ ë wä. Ku tiŋ ë wä cieŋ ë nyan baai. Yen ee nyan mama dië acï ber, acï ber dhuk kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈rë, ku acuku löm ku ke nyan mama ku yen. Athiɛk yic arëët nɔŋ wuɔɔk. Ya luel ka thiɛk yic nɔŋ wuɔɔk. Ee thiak ku yï mama dak acï cɔɔr. Ku acï ka cï ke looi panda go bɛ̈n ku bï ku löm lip. Ana lɔɔr panda manë. Ee ke nyuɔ̈th baai. Yen ke first class kënë. First class yen a wel ruɔri. Ë ke jam kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Ama yïn thiɛt cuk tïŋ, wɔ cï bɛ lɔ Awulian wäär ku wɔ dït dɛ. So man kuan, yïn ya liep thok 3000. Cakë bɛ muɔ̈th. So nyan thiin cɔl Kuer Macɔt, Kuer Kuany Ajäŋ Yuɔ̈t, ë nyan Athiɛɛn Deŋ Lual, mama Aluŋ Deŋ Lual. Mama de luɔr ë rɔt mama, yen aca liep thok alip ke diäk. Anɔŋ dïn jam në na kuɔ̈c ba den kuɔny gɛ̈r. Tiŋ ë cɔl wuto, aye cɔl wuto. Tiŋ ë cɔl wuto, aye cɔl. Wun de marou, wun da ka cɔl tik alaŋ dïda. Jɔkɔ. Ba thiëk thok, alip ke rou. Ya, ku thiëk ye kam, ye kam kɔ̈k alip ke rou. Amiɛr ɛn piɔ̈u cï lɔ Bor, lɔ ku le paan Bor, le ciëk ka dil këde. Yen ee tik adil kën. Ai, yen ka dil kën. Nyan paan de cï lɔ mathiin ke tik adil, ku yen ke cï ke first class. Yïn Kuer Kuany an, piɔ̈u nɔŋ yïn. So, rɛ̈ɛ̈r ë cɔt wia. Rɛ̈ɛ̈r ë diu ya, yen ke tik akan kën. Ca liep thok 2000. Yen wek cak muɔ̈th, wek cak bɛ lec. Raan kääc tënë baba de, ku jam man mama diä, ai mïth ke tik. So yen kë cɔl ɛn ca bɔ̈ thïn, ɛn ba bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c, aya liep thok 1000. Tiɛn Nhialic pïïr, ruääi ye kuen bï lɔ ka nyïm. Adhiëu, acɔl Adhiëu Akuɔl Akur, Akur Deŋ Malual. Ku baba de, ee wën Agɔn Deŋ Malual. Kek aa mïth ka yen Kur Alith Aŋakuei. Wɛn an jɔ nyan wën Deŋ Malual. So, ariöc acan bï guiir ruääi. So, ruääi ye kuen bï lɔ kɔc nïïm. So, kek aba ke jɔ thiök thok 1000, ka ye nyan nɛ̈ɛ̈r ëdï. Wek ca piŋ wën, an cɔl Kuer Kuany Ajäŋ. Na lɔ kɔɔr arëët ë jal kɛn cɔl Kuer Macɔt kɔc ɣɔn ŋic ɛn. Në ŋic ke ya thïn, which wherever. So, ee yen, piny ë kɔc bɛ waar taban. Nhialic aca leec, kë buku lɛɛr bï ye köölë, ke këdiën ca lööm ka ye Kuer ke take away dië, kam yï cieŋ nyan baai kenë tiŋ mänh. So we nyïïr ba juɛɛr kë röt baby showers kua bak ya looi. Ku wɔk we diäär ke wën amathkuɔn, wɔ bï baby showers kuɔn a looi. Because kiɛn ë lueel ya, nyan pa tuŋ diäk kïn lui lot. Ë kɔ̈k de kɔ̈k. So, cïn ë ya two way traffic we kɔc kuɔ. Apiny lɔ ku apiny bɔ̈. Na cieŋ raan yïn apiɛth, ë ka nyïï cieŋ. Example, ayï gam rɔt athon kuɔl kanun cï rɔt jɔt. Mïth cä ke tök kën yen, mɛnh nɔŋ 2 years ku mɛnh nɔŋ 4 years. Go ke muk ku la Junub la luui, ku rëër kenë mïth cä, aba mïth kɔ̈k ke rou ba ke thiith ke rëër kenë mïth cä, ku acïn kööl cen kɔc lui complain. Acï ɣɛn yuöu, man kuɔl bï na yïl ku acie ɣɛn gɔ̈k. So, ku ë rëër kenë mïth cä ke cï nɔm met. So, kënë aya tïŋ ke cieŋ piɛth. Yïn la tïŋ can kënë cï kum nɔm aca yɔɔr nɔm ëmɛn. Ke cɔl cieŋ piɛth kan yïn ŋɛk kenë ŋɛk. Ɣɔn thiɛk, ɣɔn gɔl wet thii thiëëk, ka kuma ke lost boy wet amathkuɔ. Gɔl ë kɔ̈k. Ajäl apaan Jiëëŋ lek kë bɛ̈ɛ̈i dïït lek bɛ̈i. Ku wan ya dhiëëu tëna ke jal ë wɛ̈t kë yom en cïn raan thiak nyan töŋdu thöŋ kenë wook at least. Aɣɔn lɔ ku adhiëëu lɔ ku nyuɔ̈th wok nyuɔ̈th adhiëëu wok yï kuer ku acï nyuɔ̈th nɔn. Adhiëëu ë two way traffic acie paan den ë luny ë tɔ̈ ku cï wook aluny wook. Kënë ca ɛn ca bɔ̈ wun adï cɔl miɛt piɔ̈u, but adï kën bɛ̈n because anɔŋ dhurum dïït yen tääu ɛn thïn. So adï kën bɛ̈n. Alë ba ya lul ka ŋot ke guiir wal ba ke lɔ bï ke nyiɛc cin. Ya, cak lɔ ba we rul atiit. Adhiëëu ë raan kɔc kedhie. Ɣɔn thiɛk wän math en kuc pa thiɛɛr en adhiëëu guɔ piɔ̈u miɛt arëët, can raan töŋ cï ke ca bɛ lɔ appreciate. En kë cï kuer, en kë cï decide. Because adhiëëu ë raan rëër wok, wok kɔr wo cï dït Sunday yic tök, wo cï tɔ̈ school yic tök, wo cï dït tök, agut buk rëër tënë Nairobi. So, ku acïn anɛn cï rɔt looi up to today. Adhiëëu ë paanda acï cieŋ, ku adhiëëu ë paanden acï cieŋ, ku kuer ë paan ya adhiëëu cieŋ, ku adhiëëu ë wɔ cieŋ. So, kë kaar ba lɛ̈k week, na ye moc ku ye paandun cieŋ, ke cieŋ paan yï moc. Yen ee kë lëu ba lɛ̈k week, wek kɔc kuɔ. Yen ee kë lëu ba lɛ̈k week. Yïn yäär, kë lëu ba lueel, amili acie something jadid, ɛn an kuer kääc wën nïïm, an cï rɛɛt yic na ŋuan. An cï rɛɛt yic na ŋuan, ku amili aca yök ke acie challenge nɔŋ ɛn, still aŋot ke aloi ka ciɛth. Thank you. Yen apiɛth baai kuɔ, duɔ̈k abï kuɔ̈c lööm acïn këdït ba bï lueel. Ku raan ku cï bɛ̈n panɛ̈ɛ̈rden, kïn bɛ̈n panɛ̈ɛ̈rdun ku nyuɔ̈c apiɛth, kuan acï jal adöp, nya bɛ̈n panɛ̈ɛ̈rdiɛ̈. So kuan ë nɔm diäär moc kiɔ, so diäär moc kiɔ ka ba kek bï ka thiɛɛiden, bïk bï man athiɛɛi panɛ̈ɛ̈rdɛc. So akɔn Ajäŋ, man Adɔɔr, ku man. Wonde, aye kau raan alip ke rou. Raan apandït. Atɛ̈i ni aliu thok, alip ke rou. Kuäär ku jɔŋdït lajik. Ee yen na cï nyan ka cɔɔl ka cï lëu jam, ka rɛ̈ɛ̈r piny ëtënë. Wo nyïïr ke Kɔwai, wo Princess Girls, wan cï jɔ thiaak gai piny. Ku akɔn Ajäŋ cï cɔɔl në ëköölë, ke yen acä bä Nhialic leec, ë raan ye wo cath bat ë luel aka cie nyan kuc. Ë ben cɔk aa nyan moor, ku cïn kë cieŋ, ke kënë acie ya cieŋ. Ba na cak ya nyïïr ke piɔm tök ku tɔ̈ ciɛɛŋ ë kɛmkun, ke yen ke kë ye kɔɔr kënë. So akɔn Ajäŋ wo nyïïr ka Awulian, but këda jɔ ya cieŋ arëët, yen aca lieu thok 2000. Ee yen ka bï jäl thok. Ya cïn këdït ba lueel, kë kur wo nïm na ŋic wodhie. So, ee kë ye cɔl baby shower. Ku na ye baby shower, ke buk bɛ̈n lɔ̈ŋ yen ke tɔ̈ tɔ̈n wɔ ku ë diäär ëbɛ̈n. Ku nyan ka ëda buk bɛ̈n kuɔny në lɔ̈ŋ, bï Nhialic atek yic në dhial guɔ̈p. Ee yen mɛn kë ke cɔl Amelia cï kɔc juëc. Kɔc tɔ̈ ku tënë man, ai kɔc diäär maybe ke cïn tïït thïn. Lakin kɔc juëc acï tïït thïn. Like, ɛn ya dɛ̈ŋ raan de cï kɔn rɛc ya dɛ̈ŋ. But acïn mishkila. Lakin bï Nhialic looi cän bï yïn ca dhiënh në dhial guɔ̈p. Kënë ya dɛ̈ŋ nyan mol ya dɛ̈ŋ. Woi bɛ la yɔ̈ɔ̈c yuaar. So, yen, bï jal yök thok mɛn Maluc 2000. Athiɛɛi arëët. Man ë ka wä raan, man ë pan Ajak. Wën ë diäär moc. Ë cak ë thuk thok 1000. Thank you. Lɔn nɔŋ man apat. Yan man apat yan lɛc kënë nyinde. I think wo wec jeren, wo wec ku jɔl athiɔɔk. Na kuc wo wec bä wo ŋic toc. Yïn bï nhial nyɔu thoŋ biäk rɛy ke tony rɛɛm. So na cä wo kuc dhil man bï cï man apat, yen ke yen kɔc dït Juda pei. Na kïr cɔl kïn agɔŋ ŋɔ̈r dï cï wo baai agut cï kööldä. Na wën cï lɔ cï man apat cï lɔ bei ke nyan kɔŋ ŋɔ̈r en ka cien wo ben ŋic. So yïn ja leec yïn nyan first class. Wut apiɛth bï nɔm adiria. Alɛc dhia lɔ nɔŋ yïn kï nyan princess. Ɛn ni cɔl Akon Ajäŋ Aduɔ̈p ban Awulian Padiaŋ. Payam. Athiɔɔk ɛn man käu de raan. Kë ba lɛ̈k yïn kë ye yäär mɛnh ma. Na jäl paandït, cï man cïn jäl paan abï la yuäär. Ku lɔ paandït ë kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ke paandït gäm nɔm. Ke kë ye jɔc ciɛɛŋ, aye jɔr ku lɔ nyuɔ̈c nɔm. So të cï la thïn acï rac apiɛth arɔ̈ŋ kën yïn. Ciɛɛŋ paandu cï man nyan paandu man acï raan cie lec. Ë leec raan ëbën, ku kë piɛth cï luɔi yïn acuk guɔ tïŋ në ye köölë. Kë ba paan nhial abï tëëc ë pial ë guöp, ata ku cak lueel yïn bï rɛɛc, yïn cï bï rɛɛc. Kɔc kɔc yɛɛr bï nhial acä dhiëth pial ë guöp, amen, ya cïn kë ye nɔ̈r, ka cï tënë ëbën, amen, ya ku cï ɣɛn ya cï rëëc. So, amen, ya cïn kë ye looi, nhial acä bï tɔ̈ kën yïn, yïn ba yen 5000 bï la ɣööc pampal. Malin ama yï kɔn kɔ̈k. Ke yen apiɛth, ke bï rɔt wec jiɛɛr kuɔ. Aya. Caka guai wun poli. Nhial ku jadi malan makuɛ. Ecï raan ku nyari yo. Nhial ku jadi mayolari. Akut ë nɔm cï duŋ thoi bek. Mariana, kut ë nɔm cï duŋ thoi bek. Ajuɔ̈ɔ̈t ye jam ye kïno ye juɔ̈ɔ̈r gɔ̈ŋ në kuɔɔr kuɔ yiic. Ayï kën acï bï lueel ë wathok ë pan anyïdï kënë kun ma kuac ku bɔ̈ nyaŋ adiël lɔɔr abï lɔɔr thiäŋ. Kënë ŋïn nyar wäär ë lɔ gɔ̈k. Juɔ̈ɔ̈t ye thii ye kïno ye juɔ̈ɔ̈r gɔ̈ŋ në kuɔɔr kuɔ yiic. Ayï kën acï bï lueel ë wathok ë pan anyïdï kënë kun ma kuac ku bɔ̈ nyaŋ adiël lɔɔr abï lɔɔr thiäŋ. Kënë ŋïn nyar wäär ë lɔ gɔ̈k. Wok ka ya diɛɛr ë bul lɛn, ayï wa ma tënë wa, ku jɔl a gäi wɛ̈ɛ̈t ke wun ë Palek ka nyïdï. Wɔ diɛɛr lɔ dɛn ë jɔl tök, acɔl ayuën ë nhial ë bul ye. Ë bul ë ke bï jam dai wäär ë wɛ̈ɛ̈t ke wäär, ku la ye be bul dɛn. Abï ka diɛɛr lueel kɔc thok, abï ŋɛi aŋiɛn ë guɔ̈p de man cïn yam. Pan akuany acï raan de bɛ̈ɛ̈r ke thïn. Anïm kɔc ye lueel kɔc thok. Abï ŋɛi aŋiɛn ë guɔ̈p de man cïn yam. Pan akuany acï raan de bɛ̈ɛ̈r ke thïn. Gut ayen wɔ cï nïm yam, ku nïm abï ye wïc. Aguɔnda wɔ cï nïm yam, ku nïm abï ye wïc. Ë ka naŋ tɛ̈dɛn cɔl yïn, ë wun ë wïc thuŋ ke yen, ë akɔkɔ̈u ayuɔ̈ɔ̈k. Këde nyan ka, aba lieu tök 2500. Okay, jam arëët. I just take few minutes. I have to apologize. Cï bɛ̈n ka cï gääu. Mɛn dhiɛ loi birthday, so kɔn loi ku ja bï bɛ̈n. I couldn't miss it for anything. 'Cause it was that money and guest of honor can take. But kën ë kërë panda. And that deal with my sister and my friend at the same time. So I couldn't miss it. And wo ë diäär, ku yak diäär thiik ë Nairobi. I've been here in Nairobi since. Ka nhiaar cieŋduɔ̈n arëët, I admire the way you were always support. Thank you. We are out there. Të tɔ̈ wɔ thïn, a we lu ke represent. Yes. And we voice duɔ̈n. So piath na tɔ̈ cï kɔc ke nïm ma like this, ke raan bï ya bɛ̈n. And the reason is, piɛth ba ka tïŋ röt wël ka röt wuɔ̈c tɔ̈ mïth ake kuɔn. Ba ke bɛ̈n a piŋ yïn. 'Cause wɔ cï tɔ̈ wɛ̈ɛ̈da, wɛ̈ɛ̈t duɔ̈n. So acïn këdït bï raan a luel. Baby shower ë këda bɛ̈n wɔ diäär. And ë të ye wɔ bɛ̈n buk Nhialic bï yɔ̈ɔ̈k, ama buk bï lɔ̈ŋ. 'Cause acï raan ë nyic. I'm one of, an ariɔ̈c, ariɔ̈c jɔ. An ariɔ̈c ë dhith arac. An ë dhith. Ku na kë cï nyandï turn 7 years ke yen meth ëtök ku ja wën kënë bï dhith ye cök. Ku ë riɔ̈ɔ̈c. But akuëi ya Nhialic ye looi tï kën. Da ya kɔn ka ya kuec, yöŋ ën amuɔ̈c. Mama, yen të luɔi yen wok ëbën ba wä dhith. I was talking too much. But acï Nhialic bï looi. So, my sisters, ours is just to support you. Ku buk ku lɛ̈k wek, ke këda bɛ̈n, tɔŋda bɛ̈n wɔ diäär. May God be with you. Amen. Ba we yic tek apiɛth. And kɔc bɛ̈n bɛ̈n rëër cï we rëër, thank you so much. Ënë lɔ da tueŋ ke wɔ diäär. Another thing ba ja juak bas ba rɔt yɔp is, na cïn kë loi raan, ama na cï mïth kum wɛ̈ɛ̈n, ama ye capable ba lɔ thukul. Or else, na cie thukul ku nɛŋ business thiin duɔ̈n ke ka liep, ka liep. It's really good ba ya financially independent. Of course, yeah. Ku ba kë ŋadï, ku ba monydu, ama your partner, ba wek cin amat, ku ba ya luɔi support. Ayen ba yïn at peace. Imagine bï moc lɔ bɛ̈n, bï yök yïn gas ë cï thök aca thiɔ̈ɔ̈ŋ, akënë yuɔp. Cï lɔ nɛn kaman ba ca ke woi soda akënë yuɔp. It feel good. Then bï guaŋ adï wun ŋɛk në kɔc cï bɛ̈n nɔm kɔɔr kënë ŋɛk, it's too much, eh? So, yakë thïn. Either bï raan bï nɛn kë thiin looi or bï raan lɔ thukul yic. And na buk ya ke buk nɛn ë tëthiin de ke raan liu, ke raan wëi yïn free to come to me. I might not be capable ke yɛn ago kanɔ, but there's another way that I can help someone. So, we, yïn ca yen $200, ke pampers ya. Na tɛ̈n yï ca tök, ba bɛ bï nem, tïŋ wään math, eh? You too, dama dunia. Ba bɛ̈n ya. God bless you all. Have a good night. Okay, great. So, we cak leec wedhie wek kɔc cï bɛ̈n tënë. Na ye raan ku ciɛɛn kɛn ka dhiën cɔl Awuɔl an Kɔŋɔ̈ɔ̈r Padɔl. Kɔn ciɛɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r Apiölic, pan Alɛ, pan Yuɔ̈ɔ̈k. So, we wedhie we lɛc kek bɛ̈n cï we bɛ̈n, alec Nhialic ënë kë tueŋ, cï wok ca dïr thaarë. Madhei, ca lɛ̈k wek wën yen ë maar. Aca leec tän baŋ dït arëët ë cï baŋë, ë yen ë lɔ yen, agut kɔc wën dït ke Nhialic cï la bï ë Sunday. Acï tɔ̈u wat jiɛk ca jäl. Ee yen acï ke ca kɛn ë piɛth tän, guiŋ ye ɣölë. Aca tääu ë cin, aca luel ɣɛn, an cï raan Nairobi, an raan Australia, ku acïn ka juëc ŋiɛc ke ka ye looi baai tënë. So yïn acï löm muk thuɔl ya kënë ba looi. Ka wek kɔc kɔ̈k kënë ka kaar ba looi ke surprise naŋ man can. But because an cïn secret kam diɛ wën yen. Wɔ thok a pak. Kam cïn anieu nyin guɔ luel wo ca luel, luel ke yen luel baby shower tɔ̈ thïn. Yen acï bɛ̈n ku ka cï bɔ̈ tök abï Nhialic we baai. Ku ka bï Nhialic ke ben maar ben col. Ɣɔn yen thiɛɛn yen, before kën en kɔn bɛ̈n ke anyuëth ɣɔn akɔ̈u. Anëŋ ka ye jam cït kënë, anëŋ ka ye ke bɛ̈i. And make sure you don't cry. No, I'm not. So, ɣɔn akɔ̈u ke maar bɔ̈ ku yïn ɛn ke mïth ë long sleep. Ku lueel ë tɔ̈u. Guɔ lel ye kërë ŋö, go lel ke kërë Awuɔl kuc tɔ̈u. Ke mïth ɣer kënë lueel kɔ̈u ku tääu bɛ̈k thar, guɔ lel okay. Ke mïth ɣer kënë ɣɔn thiëëk Awuɔl. I believe ke mïth ɣer kë ye maar kɔɔr bï lueel ë muk thuɔl ya bän a masul kek. Yes. Ca bɛ̈n a them ba geeric, but an cie dɔc ger nyuɔ̈thic. Ku maar acie mɛi kënë yɛn. Wään dhiëth yɛn panda ɣɛn aye nyan tök. Aye ɣɔn bï yär aguër ke ka kën nɔm dɔc tïŋ, acï riääk, acï riääk rou. Go ya puɔ̈u piɔ̈u guɔ ŋot ke ŋiɛc, because I'm one of the believers. Anëŋ cä buŋ dït lueel wun tënë. A raan töŋ kɔc lɔ̈ŋ ku lɔ̈ŋ ënë muk kɛn aŋiɛc bï mɛnh dhuɔ̈k ayö. A ɣɔn le lɔ cän le tɔ̈u ke cï a stable ya cï thaar ye riääk acï bɛ̈n nɔm tem. Go Awuɔl go lueel mɛnh, I wish bï anya bï cäk ya dhiën kai. Kën Nhialic bɛ̈n këdäŋ, a ɣɔn ke yuk ɛn guɔ lel, cïn kë bï a ka kun yic. Këdï ka tɔ̈u ka ya dhiëëu ka ye nya ku ya nyan puɔ̈iduɔn. Lakin acïn këdiën adekë jɛn yan cäk paan maar adäu. Na cï anya ke kai panda yen ka ya luɛɛl thïn. Të cen anya. Ku na ye dhuk ke wäär can, acï Nhialic bɛ̈n looi wär acï bɛ̈n a wäär can. Na cï rɔt bɛ looi ye door, bï a Awuɔl, o ya Awuɔl en monyun, bï a diiŋ. Ku ye ŋa rin juëc ke paan Awuɔl can, wala cï jɔ guɔ ya yen aluɛɛl awään kɔɔrkë. Ke yen akan, lakin acïn kë bï yɛn. So, ɣɛn amit piɔ̈u week, adhiën akony ca lec bɛ̈ndu, acuɛ̈n col Mayen, thank you so much. Wään ye wo lui arëëtic, yïn aŋic, ka ye lueel nyan kënë abï a tycoon, I was not tycoon. An ye tycoon because of her. I work hard. cuɔi wään ë raan töŋ ye wo lui day and night. Yen ke tui cieŋ wo thïn, wo kɔc ke state tök ke cɔl Adelaide. Aka ŋic my sweat, my sweat ye lɔ no. Ku na cäk jat ta baden ke wec jam tök, ye ŋö yeku lueel, en ë cök diäŋ ya ke lui acuɛɛc, she's here in Africa, ku tɛ̈diɛn ke lui en kenë mïthke. So, we cak leec, diɛn akɔi, wëlku amuk ɛn ku ka ba muk röt kööl tök. Yuna, thank you for coming. Yïn yuɔ̈ɔ̈r wään, wala ka nɛŋ thëi wään cï wo kɔn yɔ̈ɔ̈k on your birthday. Ku alɔ ku la thiäl yïn, go gam raan kï bï bɛ̈n. Thank you so much. Aloi rɔt wun cï ke ye jɔk tënë man adäk yïn guest of honor. Të nɔŋ mandi wun yen MC, wun cï baŋ duɔ̈c cä looi mandɛn. So, member of the parliament of South Sudan, lui wek represent man awun cï en lueel, including me. So, thank you so much. Ku wek wedhie wek kɔc ëbɛ̈n, cieŋdun anhiaarku. Ku wään la yan dhuɔl dhuk Australia wään ba lɛ̈k wek week ë diäk abac. Ku lit la kɛc. Go kɔc kɔ̈k yɛn tïŋ Facebook, go lueel, yïn, bï bɛ la toc manda wä. Duɔ̈kï ye gel Facebook, yïn wɔ lɔny piɔ̈ɔ̈th. Mani cieŋdun ë cï tɔ̈ ke cï kɔc tiam ke kɔc mɛi kï, because acïn zaman. Cïn thai ke enjoyment looi. So, wek we cak leec, ku yïn man can, paandu akan acïn kë yan bɛ̈i, ku të ciɛŋ ɛn paanda thïn, we paanda yen ke të ciɛŋ ɛn paandi thïn, acï kuer kuany ajäŋ dït acï lueel wën. An cï nyïïr bɛ̈i cä cak yök ke däm lɛ la nhiam, acïn këden yan. Guɔ bɛ̈n ku la nhiam ya däŋ nɔŋ tiŋ wän mäth. Ku ka cie yen ëtök, ya kërɛŋ giɛɛr kï kën wën aye luel adhiëu cie nyan paandi ye nyandi. Yen a piööc kɛn yïn kuër kuany ku nɛy ku wac rɔm ɛn paandi ye köl we bäk ënɔŋ ya kërɛŋ. So, we cak leec wedhie, wël ka leec acie, ku kɔc ëbɛ̈n atɔ̈ nyin thïn. We kën yɛn a piööc, we cak leec bɛ̈ndun. Panɛɛda we cak leec, maar ë tiŋ thiekic arëët, akï ya maan arëët thaa däŋ ya lueel ɛn an tuc nɔm akën ma cal. Ku na cï ma cal ke dï ca ya lueel, thiac cï maar kïn kë can kënë looi lë, but an tuc nɔm an Padɔl. Yïn ya raan wär ŋet të thin ŋɛk ke kɛn deer të maar, cïn të bï ye yök thïn tän an Padɔl ë cal ka jai. Nyï kuɔn ke Padɔl aya cï miɔɔn, but aye yith aye ke tiɛŋ cök tëden. So, yïn ya, pandu akan mɛn kai, monydu ku mɛnhdu wala ku mïthku. Ku mïthkï, acie mïthkï, aye mïthkuɔ we yïn. Ku kek ee mïthkiën, kek aa jɛn mïthku ke bɛ̈n ke cök ciëën. So, an mit piɔ̈u yïn, ku Nhialic Yakoba abï yïn tek apiɛth. Ɛn an cie rɔ̈ɔ̈p, an ee yï rɔ̈ɔ̈p 20, 30 minutes. Ke loba. So, yen mɛn, acï bï liɛr rɔ̈ɔ̈p, bï liɛr apiɛth. Kan an cie në wïc time, but ɛn an ee raan lɔ mur ke tääu ke an lɔ̈ŋ ë ba cath apiɛth. Okay, ke Nhialic atɔ̈ ke yen. So, thank you guys so much. Col Ajau, Diŋ Gäräŋ, wek wedhie wek kɔc ëbɛ̈n, we cak leec, ku Nhialic Yakoba kenë wek. Ee yen, nyan Atɔr Yom Bɛ̈nydït, yen yïn ca juëc anyuc 1000. My daughter, nyan paandi. Riëëu dot. Raan bɛ̈n mɛn. Kɔn kaman cï bɛ̈n ëtënë. Malec, we bä ke dhuɔ̈k apology. Alec, kun yïn awek microphone ya tin. So, na ya rut piny ke yen ya. An acɔl Akur Ajäŋ, an nyan Kɔŋɔr. Wan an cï thiaak Kɔŋɔr, an tiŋ wal Akur Ŋɔr. An cɔl Acɔŋ Thɔn Bliu, Nyarueŋ, an cɔl Pawai. An cɔl tiŋ ni Akur Ŋɔr. An raan kääc tïn an ë cɔl Atɔŋ Manyɔŋ Riäk, an ya Ŋakuei. Kuan cï thiaak Padɔ̈ɔ̈r, raan ë cɔl Athiɛɛi Diŋ Awuɔl. Arac kɔc wën cɔl Adhïn Ajäŋ Tiŋ, Kɔŋɔr Padɔ̈ɔ̈r, thiaak Awulian. Plus dia kɔ̈k wɛ̈t ke maar kaka. Ku ka yan ke nɔm. Ku yen ke wɛ̈t wën alɛ raan cï ya, ku tiŋ ŋer ë mɛn wäl ëtök, ke ka nhiaarda. So ɣɛn an mit piɔ̈u. Diɔ̈ɔ̈r ba dɔ̈ɔ̈r ëbën ëbën. Man acï lɔ ke kaar, ke kɔc ka kuc ke wuk. Ake ka ba ke mär thiɛɛk muɔɔcden. Can ba ke tïŋ. Ë tiŋë, tiŋ tɔ̈u thou tënë. Yen monyde acï tɔ̈u, acï monyde, acï baai ke nyaai. Ku yen acï rɔt gäm baai. Ye ke tiŋ ë wën yï da kɔn muɔ̈n. Raan cɔl Aŋut Deŋ Lual, ku lɔ ku lueel ë man ë tiŋ ë man ŋadï ëntɛ̈n acï gam, but na lueel man Lual, ka gam yïn apiɛth. Yes. Man abuk yïn ca leec. Ka man dï yïn ca leec, man Akuɔc Gut Agɔɔk. Nhialic kenë week, an cï bɛ la tumec arëët. Kë ba looi, man Diŋ akï kën acï rɔt lueel wën man Diŋ athiɛɛi, ku jɔl a man Nyaluak ke kɔckë, ai lup ë yatɛ̈n. Amɛn ke kï ka cï bɛ̈n tënë. Ku kɔc ka ke thiak ke tök, kɔc ake tïŋ Nhialic ë cath kenë keek. Ka tɔ̈ yiëc tïŋ na bɛ̈n bei rin ke Nhialic. Yen ë tiŋë. Tiŋ wën ë maar kënë. Ɣɛn an cie ka rëtic. Ku tiŋ cɔl mama Dɔu Guk. Yen ke tiŋ bï an ba ëtënë. Ku je acieŋ piɔ̈nde ëbɛ̈n. Yen aja kuc ca bï lëu cïn cieŋ cït kën. Aca bï lëu can mama ke, ee kuc piööc dhaa thok ëbɛ̈n aköl ku wɛɛr. Ku je Nhialic je la looi ku wo la yiën tiŋ, buk ya tiŋ kë cït mɛn yen. Aba wä tiŋ ënɔ. Ku tiŋ kï cakë jɔ tiŋ bɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r en. Ku ka wɛ̈ɛ̈r nɔm mama. Yen aya gam, yen acï jɔ nyuc kurthiŋ dï, kurthiŋ mama Dau Guk, ku ka bï jɔ la tueŋ kenë luɔide. Ku yen an very proud arëët yen, awuɔl kääc, awuɔl akoor panda. Awuɔl kääc bï tiŋ cï kën la bɛ̈i, ku bï la bï nyan ë kuan ŋic. Cï man ë bï en. Cï man ë bï baba can awuɔl, bï en mama Dau Guk, akëny ya Dau Guk. Ke number 3, akëny ku ka jɔt kɛɛny dït arëët, diɛɛr ke ayok ku piŋ agut cï man diɛɛr ke leer ke bei, ku ka thiaak bï wo liu. Yen acï Yär Aguec cï bɛ nyɔɔt të looi yen en mɛnden. Man can atɔr yom yïn bï yen, Nhialic kenë yen. Kek ee diäär ka yan ku mom arëët we diäär. Ëmɛn ë we atïŋ ya jam ku jɔ ɣääc alɛ̈n këdït jam. Yï këde kuɔ̈c, lakin an këde jam, ku acie këde thär, ku acie këde ŋö, but ayek looi. Aya nyuɔ̈c kurthi ë tiŋ cänic, wek cak leec Nhialic abï a tɔ̈ kenë week. Acïn kë ban ɣet thïn agut mama, Nyaluak ë dak yen ë ke diäärkë, ee yen ke nyuc apan cɔl Laboni. Ee tiŋ däŋ tɔ̈u tëde, ku Nhialic kenë keek ee diäärkë, aluel ë nyïnken acuk ke bï liu thiɔ̈k, cän wo cï a kɔc ke thäär. Ku na tɔ̈ Nhialic da thïn, ku Nhialic den, ke ka bï ŋoot ke tɔ̈u, ka bï kɔc cï kën yiic. Wek ca kek leec rin ke Nhialic pïïr. Ayen wek ca ke leec wek kɔc cï bï rin wek cä köölë. An raan Nakuru. An ë bɔ̈ Nakuru wään, an ë miɛt cï wek kɔc Nairobi. So Nhialic kenë wek ke cï piɛth mɔ̈k thïn. Yɛn raan ku rin cï amuɔc. Ku na ye raan wënde kën bɛ̈n, cän acï thiaar tëc. Wɔ cï cieŋ wän yen ŋiɛ̈r, cieŋ mäth arëtic. Rur guai däŋ a cieŋ, cieŋ mäth. Buku yum thok yɛn ŋut cï cieŋ mäth. Mäth apiɛth. Ku a cieŋ apiɛth, acäk yï wɔ cï amuɔcdu. Ye cieŋ muɔcdu cieŋ wek piɔ̈th, cä rɔm a cieŋ wek nhiaar bäk cieŋ apiɛth. Ku wek cieŋ ayak mut piath. Bäk du nhiaar, bäk cieŋ a, na ye ka la. Nuan pande, ke bä tak mäthu, tiɛ muɔcdu ku lɛ yen kënë, ayï lɛ ku bäk jiëëm yï. Wɔ röt jam tök, wɔ cï bɛ̈n tök, wɔ cï bɛ̈n liɛc tök. Wɔ bï dhil tök yadäŋ. So, pɛɛnda ke ben thiëëk rou wɔ bï dhil tök. Nhialic da yadäŋ abɔ̈ kuɔny buk dhil apiɛth wɔdhia. So, wek cak leec arëtic, Nhialic kenë wek, wek bï dhuk bɛ̈i kuɔ̈n yic apiɛth. So, yïn adhil wun ca leec arëtic. Ee yïn nyan panda wɔdhia. Kë ca luɔi yär, ee kë ca luɔi wɔ yadäŋ. Amen. So, wɔ piɔ̈th miɛt yï guɔ yadäŋ, Nhialic abï muk, ku kɔ̈k piɛth abäk ke looi kɔ̈k. Wärë kënë ayadäŋ abäk ke dhiɛl ke looi ke pïïrdu yic. So, Nhialic kenë yïn, ku kɔc Nhialic ke juak. Ee, yes, thank you. An ë cɔl Atem Col, an ë Juet. An cï dhiaak kɔm ŋö, Padɔl, an man Diŋ Ajäŋ Diŋ. Ee Diŋ ku Diŋ ku Diŋ. Ba, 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 ba. Tiŋ. Mony de, kuany mony de cök. Ba, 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 ka bï kën a looi. Kën a tääu ciëën. MC kënë cak tïŋ. Ee tiŋ wën a col ma. Lueel yen thoŋdan ë wo jam. Yen a jɔ atiam ŋuɔ̈i. Mony de ke wëndït, cï mɛn mony adäŋ. Yen ke man dït ma muɔɔr kënë. Yen, wek cak jɔ thiök thok wedhie, kɔc wën kɛ̈c wek kek tënë ëbɛ̈n. Wek cak thiök thok ka lip cieŋ ke ke rou. Rin kï acak ke lueel wën. Ɛn an cï thiaak pan Mathar, Rumbek. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï bɛ la bɛ̈n. An cï raan lueel wën ɛn ë cɔl Adiɔ̈ɔ̈r de Rakuɔc. Ɛn Ayuäär paan Alaak. Nyan thiin athem, ë nyan nɔn nɔn diɛ̈. Pan ë diɛ̈ na nhom arëët. Mɛn nɔn. Yïn cïn ba ja tɔ̈ tënë ku ca bɔ̈. Adït acin wok arëët baai tök. So yïn ca thiɔ̈k tök wan tök. Athiɛɛn arëny pïïr. Kënë mɛn amɛn ɛn kën cï lëu ja jam, ku ca lëu tök, cï raan lëu nhial anyin. Ka mïth ke nyan ë diɛn adhɛ̈k. Cakë tïŋ man ka yï mïth ke nyïïr ke diɛn adhɛ̈k ke dhïïth cakë tïŋ. Aka thiɛk tïc cï wël. Ɛn amɛn ɛn nhial ë tök 2000. Athiɛɛn Nhialic pïïr, jamda abï kɔ̈ɔ̈c yäär. Kë ya kɔ̈k aluel an acï nyuc cin, kë cɔl nyuc cin ë tuny. By the way, marɔ̈r ya ɣɔn thiɛk ɛn pa wën acï lɔ. Na ɣɔn le, alɔ tïŋ nyan cɔl Adhiëu. Adäu ku ke ŋiɛc guɔ̈p ë kɔc kuɔ. But ɣɔn thiɛk kɔc ke nyuc ɛn aa pan cän awuɔ̈th. Ë luɛl wën yen ka nyuc ɛn. Mama luɛl dït ɣɔn cï la nyuc. Aca kärä ku cuɛn ke rou. Cuɛn ke rou, ku cuan tök acï looi ke kën cam. Ku yïn ku tiɔm ageer. Ku ku cuan tök ke kën piu, ɛn ana tɔ̈ pa wën. Aɣɔn bɔ̈ ma Adäu gup, ë ciɛk ya yeke dï wur. Bɔ̈ ku bï ke, ku ciɛk kën ayeke tääu wutha. Ku ku cuan yïn piu, ku piu pa wën anëŋ cuɛi ke diäk anyway. Nëŋ cuɛn biöödït, ku cuɛn apiööni, ku cuɛn ba diɔ̈ɔ̈r, ba dɔ̈ɔ̈r. Ë cuɛi kuc, ai thiäŋ ë kɔc. By then, acï piu ku cï ke thök tutuc, ke ka ye bɛ̈n paan cän dït, cän paan cän dït atuŋ ëthok. Kënë pa wën. Kënë cuɛi. So, ai bɛ̈n bï ku dek piu, kal bï ku lueel ë ma Adäu, piu kuɔn kuc dun kek gam. Ye ka ku dɔ̈k wala mama Adäu gup piu aa ben ë diɛ̈. Mama Adäu gup na la wëri, kan ya der, ku lueel yɔŋ yïn aje meth tem tɔɔr, yɔŋ yï ca la wëri. Go piu aa dhëët yen. Lueel wën ë jäl lɔ, soda dɛn ë cɔl Sprite an, ya go kɔc kuɔ, ka ŋa kɔɔr bï ke ya guiir. Na cï thök pa wën, ke ke jän dï soda ë cök lueel wën tënë riäi. Bï la bɛ̈i bei fridge ku duut, ku cök en bɛ̈ŋ dei. Ku le bɛ̈i, goku bï baai, goku tɛ̈ɛ̈u këdiɛ̈ piny aya. Yɛn raan ke leŋ, yïn ya Raguël, mama Adäu gup, aca dëër, nyan cɔl Adhiëu aake ca kek, acï bɛ̈n, wa loi thiëŋ Adhiëu, an tɔ̈ thiëŋ Adhiëu yic. So, aciɛŋ mama Adäu gup aya ŋɔ̈th aba lëu rin ke Nhialic. Ku lëu bïn alëu, aba gɔl mïth ke nyan cɔl Adhiëu, because nyan ba ëna, ee run ë nyïïc juëc. Acï kɔc luui të cït të luui ke thïn. Aya bɛ̈n ke mishkila, but adhiën ka liu kën yen. Adhiën can. Acie ke ŋic paan a con kuöc thok ama paan a wun can ëbën. Ë raan ëbën ë tiŋ mɛnh kënë. So kë ca adhiën ca looi yïn ye köön akɔk amuk nɔm cï ya Raguël. Köön nyan baai ku cïn wëi ke piɛth. Ka kɔɔr ba ya coon kë piɛth. Adhiën man ë raan ë nɔ ɣer kɔc mïth ke pɛ̈i wään, mïth ke aŋäth aba ke ŋu, because yïn ë piɔ̈u. Raan ku ner piɔ̈u ë run, ke yen ë käŋ tiaam. So, athiɛɛi diä, Diŋ Mamuɔ̈r yen ke dïr ku paan acon kuɔ̈ya. Man ë Diŋ Mamuɔ̈r dïr acol ajuk akën bɛ̈n, na nïŋ exam ye köön akën bɛ̈n. So, dïr Diŋ Mamuɔ̈r aba yïn yïn ke athiɛɛi, ku mɛn aba dhiëth pian guɔ̈p. Ku mïth kɔ̈k bɛ̈n ë kɔc ciëën, aba kek dhiëth pian guɔ̈p. Ku wuɔ̈n ka lir piɔ̈u, na bï tënë, ka thii wek bïn wek kɔc tëwër kɔc cï guɔ̈p dak ku lueel an cï thäär ama bï we ruaar rɛ̈n diu. Rɛ̈k adɔŋ we cin ëbën. So, piɔ̈n piɛth a wun ku piɔ̈n piɛth yïn ya Raguël. Yɛn ë kën yïn mɛn kai. So, mɔ̈u tueŋ aya, wek kɔc kuɔ, but të cï këdäŋ ku cï bɛ̈n, Ghana kënë adäk ku lueel ë dhiaau. So, wek ca kek ndec wek kɔc cï bɛ̈n kënë ya Raguël yic, ke wek kɔc cï guëër ëbën. Yɛn ë wec ala ka kun yök pian guɔ̈p. Aca le wun bɛ yɛn, kërë sister Dhiëu, aca le ɛn cï bɔ̈ ke paan Biöör. An cï ja bɛ̈n ke paan Biöör man. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek kɔc ëbɛ̈n, wek cuk kek muɔ̈ɔ̈th, wek cuk kek muɔ̈ɔ̈th. Ɛn ë cɔl Jo, Jo Athon Ajäŋ Cam. Athon Ajäŋ Aguer. Ku Yär, ë cɔl Yär Aguer. Aguer Adäu, Adan Aguer. Adäu, ku Ajäŋ Cam aa mïth ke tik, aa mïth ke Acol Mabiöör. Acol Deŋ Mabiöör. So wo kuat, wo riɛm. Na luel kërë Yär ëköölë, kɛn kääc. Yär malë, athiɛɛi de kë kɔ̈k, Acol Deŋ Mabiöör ku ye kërë ku kuat. Aguer man cï koor du cä, abï tɔ̈ kenë yïn. Pal wään cï tïŋ në yic, acuk wai në rin ke Bɛ̈nydït. Ku yeku ŋic, acï rɔt nyɔk, ku acï rɔt nyɔk, ku acï rɔt nyɔk, ku acï rɔt ber thïn. Wek cuk kek loor, kënë ee Pampers and Bone Shy. So, ka bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Wo cï röt bɛ la nyɔɔdë. Ke ŋɔt ke math kek aya rou. So, wo bɛ la dhuk, wo cï la dhuk, wo friends, PR, wo princess, nyï tiëdë. Yeah. So, bɛ̈n, bɛ la bɛ̈n, Yar Aguer acï lëbë jam ke wo tɔ̈ tënë. Exactly, that day. So, Yar Aguer ke wo mat ke wo nyïïr aka kënë. Ku ɛn tiŋ brother de, Meralak, my sister-in-law too. Ku ë my best friend, Yar ë my best friend. Awɔl alum Yar ka ŋiɛc arëët, so cie kë yuk apology kënë. Akima, ë tiŋ wën pandië. So, yen kë cï wok bɛ la bɛ̈n Yar Aguer. Wok wën Hamer, yïn cuk lieu thok $100, our Pampers. Okay, by the way, kënë kɔk ɔdiɛ. Ë tiŋ nïnë. Aca lieu thok alip, acï lip jɔ jam. Ku ya, ka tök. Ku ya däŋ, Yar. Ruɔ̈n arɔŋ awël aruɛi wok, kënë nyan wälë. Alɛ, aca lieu thok alip, an a liu wën, an a cï lɔ biic të wën li yen jam. Ku Yar ya däŋ wä ruɛi ruɔ̈n arɔŋ awël. Rɔŋ awël ë kï kɔk. Aca lieu thok alip ya däŋ acï lip jam ka tök. Yïn ya, yïn adhieu ya. Malec, malec. An cɔl Anyiɛr, Anyiɛr Aguer. Aguer rɛɛc. Kuany cï yak Awulian Paloi. Amen. So, ɛn an jam të wën. So, ɛn ya däŋ an cï rɔt jɔt ka jam. Guɔ bɛ̈n ku luɛɛl alɛɛc diäk ku luɛɛl löŋ diäk. Nɔŋ mɛn man. So, Yar Aguer, ë maar ka diäk. So, ke nyin ë thaar can jɔt abɛ̈n abï lieu thok, ke ke bï makarapon bï ja dɔm, na lip jɔt rou. Nhialic kën yïn bï dhiëth apiɛth man. Mɛn, mok can ka dhiëth can. Wa wa Yar aya lueel, wa wa Yar acï bï jam. Ya lueel ka ca bï, acï bï jam, ke lieu thok. Aya lueel Yar Aguer ca lieu thok, ani piny jam, ku Nhialic kën yïn. No, acïn këdï ba bɛ lueel. Ai, kɔc ke jam kën yɛn. Ani cɔl Nyandeŋ, cɔl Ajak, an Awulian Payat pan dï. So, kɔc ka ke jam kën yɛn. Kɔc kë, nyan ka, jɔl a nyan. Acï bä bɛ̈n. Ya, tök, tök. Ke ba nyaŋ abï. Ya, acï bï jam piɛth, ë? A newborn. Yïn cuk lieu thok wën Nyandeŋ Biar, 5000. Yïn ca lieu thok 10,000. Thank you. Na yï ku lek arëët, duö lek man ala yen cï cieŋ mony dï wor ruur jam, go lel man can, yïn ba luɔi baby shower. Gualë ŋö? Go lel no, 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 malec. Luel acie yen, gualë no, kɔc ba luel, go lel no, ake surprise. Gualë yen dai be surprise. So, kënë, awan is supposed to be day 26. Aca bɛ̈n de yen an, acï bï ya day 26. Acï la Mombasa ya. Ku aca bɛ̈n day 24 thëëi. So, awan, an ca kɔc yuɔ̈p, you know, an ca path, nïn acï thiɔ̈k arëët. Ca bɛ̈n le maybe at least bï ya day 2. Ka cï rɔt bɛ̈n looi ke raan jël, abï jäl gɔl pɛɛi. Goku go cuɔr ë 30. So, akucku na den kɔc bï bɛ̈n, by the way. In short notice, but your love is too much. Thank you. Awuɔl cän ca leec, by the way. All of this, adhiɔ̈ɔ̈k looi ke ku cï bak de looi ya. Ku aleec week, ku aleec yïn adhiɔ̈ɔ̈k. Ku aleec mama ca. Ë lon dïït cït kënë, aluel ba ku duaal de, ku yen week. Mony diɛ̈ ca leec arëët. Na cie yen, ëtï kan baby shower cït kënë yök. So, thank you. Alɛɛc ënë ka ba gam dhil ë cän. Yen, yïn Adhiëu, yïn ca leec arëët, ba du kunydu. Cän yen cieŋ, ye cɔl cieŋ, cieŋ ënë ke Nhialic, ku cieŋ aye Nhialic kɔc kony. Cïn cieŋ yïn wɔ mïthëkɔcku yï ke dhiëëth ke yï, ku cïn cieŋ yïn wɔ paandu, bï Nhialic käkun aca lok ëbɛ̈n. Kënë yen ke ke tueŋ, amit piɔ̈u arëët, ku yen ke kë cï ɛn cï jam ë kɔc bï cïk yɔ̈ɔ̈k. Aye këdu. Aye këdu. Acän këpiɛth, aye cool ë këpiɛth. Piny acï riääk, acï dïr, ku jɔk acï nyin aa kɔc. Ke luɛɛn aye kɔc kedhie, aye wëi wedhie, wëi diäär thii. Ye cɔl tik ëbën, yen ke ya baai. Tik en ke muk thuun ë moc. Tik en ke muk thuun në ruɛ̈i kedhie, ku yen ke muk thuun ë mïth. Ku wek kɔc tɔ̈ Nairobi tënë tëde wëu. Wek tëde rac. Na cie aa kän ŋö, diäk ë ŋony, diäk ë ŋony. Piny acïn dɛ̈t peei, ɣɔn ë ka deŋ paan ë Jiëëŋ ku rɔu. Ku ye man acï cien baai. Ayï dɔɔc dït ɣɔn ë pur, ku röör dït ɣɔn ë pur. Ke baai ënë ka cï kɔc tek yic, acïn dɔɔc be tɔ̈u man, ku acïn röör dït be tɔ̈u. Aa thou kedhie, ku kë cï ke lɔ̈k ke riääk. Na de raan töŋ ë tɔ̈u, ke yak bɔ̈ mïthkï yen ke ya thiëëc. Yak bɛ̈ɛ̈ikun cieŋ apiɛth. Piny de run aa ciɛɛn ku athiɛɛi, ke ka cie cal. Ku kë cïk looi, ee kuat aye thiëëi, ku dhiɛl aye ke cɔ̈n diäär. Aye ke cɔ̈n diäär. Ku kë ye wɛ̈t bɛ ŋuak thïn, acïn kɔc dït kɔ̈k ë jam. Na cï kɔc bɛ̈n të cït ëtënë, ke të ye wɛ̈t lueel wɛ̈t ë cieŋ ke kanitha, të ye wɛ̈t lueel wɛ̈t ë cieŋ ke të cït tënë, aa ku lom ëbën të cï kɔc bɛ̈n thïn. Bï kɔc aa tɔ̈u ke ke riëëu röt. Bï kɔc aa tɔ̈u ke ŋic cieŋ. Ee kënë na cie raan cï cuun nïïm, ke ka ye Nhialic cuɔ̈ɔ̈n nïïm. Kë ca looi ëbën ke ye këpiɛth, ee Nhialic yen ke galam lööm ku gɛ̈r piny. Ku kërac ëbën ke ye kɔc yiic käŋ, ee ya këde rɛɛc, ku acïn dɛ̈t rëër la thïn. Tik ëbën yen ke baai. Yen ke muk thuun ë kuat, yen ke muk thuun ë mïth, yen ke muk thuun ë röör, yen ke muk thuun ë cieŋ, cieŋ akaak. Yen ka lueel Baibul, ku yen ka ye Nhialic lueel. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Jɔn aguɛ̈c cï nyuc këdäi wën, wo kɔc kuɔɔn ke, ku wo cï bï gääu, wo cï thaak thok. Yen, yïn Majɔdït, ku Kuany, we bï jɔl lɔ̈ŋ. Lɛ̈ŋku, Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn Nhialic de paannhial ku piny, Nhialic ë kɔc thieek yiic, Nhialic adhuäŋ, Nhialic kɔc piɔ̈u, Nhialic de Junub, Nhialic de South Sudan. Yïn cuku gäm alɛɛc, Baba. Yïn cuku gäm alɛɛc, Nhialic. Yïn cuku leec, ku be ku yï leec. Ku keek, yïn nyan thiin, yïn Bɛ̈nydït, aba miɔɔc, yïn man ë kɔc miɔɔc në awaic. Palan, paan ya kärɛc ke an, man loi lɔ̈ŋ. Ku ka wut ku läŋ cï kë yï themku. Yïn ë ku cɔɔl piɔ̈ɔ̈th kɔc yiic ë ke yïn ë duciëŋ. Ku yïn ë ke kuat kuat. Yïn ke kuat kuat, acïn kuat raan ke kuat ke cie Nhialic en kuat ë. Ku acïn raan ke yök piɛth ke piny nɔm ke cie Nhialic en yïn ë yen. Acïn raan lɔ pïïr ëtök ke ye wëi kaku, ke cie Nhialic en cɔ ye pïïr. Yen ë nyan thiin ë cɔl Yäär, yen ka cï wɔ maan mïm ëtënë Nhialic pïïr. Yakoba de rɛm, në kuan paan Biaar ayɔ̈ɔ̈k ke Nhialic. Yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku yïn ë kuɛɛt kuat Nhialic, ku ke kuat yï gam, ku ka cï bɛ̈n kuan bï nyal awundu Rebeka lunh wën, acïn kën en piööc thïn. Yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ë këdu nyan kënë adääu guuk Nhialic de kääc rɔt piɔ̈u, ku mïthken ke kï kakë. Acï baai, cï riääk ke jɔr, ku yïn Nhialic yïn ë kɔc cuɔɔt. Yen nyan thiin yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r akɔɔr wɔ kɔc në yeguɔ̈u. Ala cä aa miɔɔc acuek, kë ke luɔidu acuk wɔ yïn thiëëc, yïn Bɛ̈nydït ë kääc rɔt piɔ̈u. Wën thiin cɔl cäk aa rëët ë kunë, ku ka cï rëër, Yïn Bɛ̈nydït ë kääc röt piɔ̈u, ku kääc ke kerou ke nyan kër. Thiɛɛi keek Nhialic ka cuk ë kaal ë yï cin. Kaal ë ke ciindu Bɛ̈nydït, yïn ya guɔ̈p adï rɛm. Ba kuanda wun tïŋ, ku jɔ ya kuan paanda wun de cän ëbën, de cända wun Nhialic. Ku jɔ ya wut pa dɔ̈ɔ̈l ëbën, yïn ya guɔ̈p adï rɛm. Ku jɔ ya wut Awuliel Bɛ̈nydït cï mɔ määt ëtënë, ku jɔ ya kalithadu, kɔc ku yïn Nhialic, duɔl ë wo cä lir yiic Bɛ̈nydït. Yïn Nhialic wo cï wo piɔ̈ɔ̈th kuɔɔr piny ë yïn ke bïïku. Në ye wut tënë yic yïn ya guɔ̈p adï ciëën. Nhialic de pïïr wo tɔ̈ në riääk yic. Ku yïn Nhialic yïn ka yeku lɔ̈ŋ, yïn ke wum ë wo wëi. Piŋ röl ë lɔ̈ŋda paan. Ku kɔc piɔ̈u ka mɛ̈l kuɔl ke kedhie. Kɔc de tuany tuany tënë ke gup, acuk ë kal yï cin. Kɔc de ka dhiaak piɔ̈ɔ̈th, kɔɔr kɔc acuk ke tääu yï cin Nhialic, miɛc keek. Ba piɔ̈u kai në kɔc ku kedhie wäär, mɛn de kë dɛɛku, ee yïn ka yiën, ku wo yï cöör. Lɔ̈ŋ ë bɛ̈ɛ̈i, ku ke ya dhiël ë piɔ̈u. Ku wo la piɛth yum ë yekööl, ë ke yïn tɔ̈ wën ë wook. Ku kë cï wo guëër ë miɛt ë piɔ̈u, piŋ röl ë lɔ̈ŋdï, päl al ë kärɛc ke an ë raan rac. Ku päl ëmɛn kuɔn läŋ ë kepiɛth, ku lɔ tueŋ wël ë wook yïn Yecu Kërtho. Ala cak ka ke pïu cuk ke deŋ, ka cï ke baby shower looi, yïn Bɛ̈nydït ë döör ke thiɛɛi keek, thiɛɛi keek ku thiɛɛi të bï ke thïn, ku thiɛɛi cin ke guiir keek, ku thiɛɛi ajuɛɛr ëbën Nhialic, cöök ke cath ke bɔ̈i tënë. Nhialic de kääc röt piɔ̈u, cɔk ŋɛk cä yök ke kɔɔr, cɔk ŋɛk cä yök cath en ciet cath, agut cï wëu ke cï ke kaar riäth yiic Nhialic. Aa ke ye kaku, wo yï cam në këdu Nhialic. Wo cïn ka ke kuɛɛt bï ke cam. Ku la de kë yɔ tɛ̈ɛ̈m ke ye duriëëth, ka cuku waai në rinku. Jɔŋ rac Bɛ̈nydït acuku waai në rinku, ka cuku ɣɔi ku yïn ka ɣɔi yen. Aciëëc ku ka jaŋ thith Nhialic, ku cɔk wok cɔ lok yïn jɔŋdït ë yiëth, ba kuanda bɛ̈n aa ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Wo tënë riääk yic Nhialic, agut cï mïthkuɔn tënë piny pɛɛi yiic cï ke mai, aa tënë riɛɛrdu yic. Agut cï paandan cïn yï dɔ̈ɔ̈r Nhialic, acï wo dɔ̈ɔ̈r caan thïn. Agut cï kɔckuɔn lööny wei Bɛ̈nydït ke cï aa kɔc ë ŋuɛ̈ɛ̈n, acuk ke pëën në rinku. Maŋɔ̈ɔ̈k ka acuk ke tääu yï cin. Pïïrda ëbën Nhialic ke yïn ka yeku woi, woi wo nyïn wɛɛr nhial ku ye kɛŋda tïŋ. Wo la piɔ̈ɔ̈th yum ë yekööl në kë cï wo jam yïn. Wo le cïn ë yekööl në kë cï wo bɛ̈n ye baby shower yic. Yen Bɛ̈ny de kapïr, na ye nïn tueŋ, ke nyal ë wundu ka buk piŋ kë cï dhiëth të loc ka cï bï rɔ̈m. Ku yïn buk gäm alɛɛc Nhialic. Ku ka bï lɛɛc ë yakë löndu yic. Kënë ka cuku kal yï cin, pïïrda ëbën acuku tääu yï cin, ca wo bï pɔ̈k ke wo ye thiäŋ në athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r. Ku ke mïth ke kakë guur, acuk ke kal yï cin aya, agut cï wut të rëër wo thïn Nhialic. Cɔk kɔc ke yen mit piɔ̈ɔ̈th, ku buk kakuɔ ya looi thïn jɔŋdïïtdu. Ŋääk wook, ku cɔk pɔ̈kda jɔ thiɛkic, ku cɔk thiɛɛc cä dɔ̈ŋ ë kuan ë cända wölic, ku yïn buk leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Awädɛn tɔ̈ nhial, rinku abï ke ya riëëu, cɔk cöŋdu cɔk bɔ̈, ye piɔ̈ndu jɔ looi piny nɔm ë cït piny nhial. Ye wo miɔɔc ë yekööl buk ya cam. Ye wo pɔ̈l ë kärɛc kɔc cï man wo kɔc kärɛc luɔ̈k wo pɔ̈l, duɔl ë wo cä ye thïn, ye wo luɔŋ ë kërac, cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, ŋɔ̈ɔ̈m ë këdu athɛɛr. Amen.